Аламай күн сылымынан үмүк күн үтүө буолуохтун күндүү күөх экранын көрө сахабыт сирин олохтоохторо хас сарсыардахсын ытыллар саҥа күн биэриини иилээн саҕалаан ыытыахпыт Юргиана Ботуева Уонна Микита Айанньытап күндү көрөөччүлэрбит күн сирин үтүөтэ кэрэхсэнэ туруохтун саҥа күн үөрүүтэ сүргэни көтөхтүн үүммүт үтүө хасыарданан Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа саҥа күн биэриитин чэппиэрдээҥи хасыарда биһиги эпиирбитин саҕалыыбыт. Бүгүн алтынньы сүрбэ алта күнэ. Нэдиэлэ күнэ чэбэр күн. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиэхэ саҥа күн биэриибитигэр сүрдээх интэриэһинэй кэпсэтиилэр, араас оонньуулар булуохтара. Онон биһигитэр бииргэ буолун билигин күн дьыл туругун истиэххэйин. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 5-9, күнүһүн 7-3 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 13-4, күнүһүн 7-3 градус тымныы. Соҕуруу улуустарга 6-7, күнүһүн 5 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 4-5, күнүһүн 2-4 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 7-8, күнүһүн 6-7 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 4-6, күнүһүн 1-3 градус тымныы. Халамандир улуустарыгар 16-26, онтон күнүһүн 10-17 градус тымныы. Дьааҥыга сүрбэ-сүрбэ 6, күнүһүн 14-16 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга 12-16, күнүһүн 5-11 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар хасыарда 6 чааска 7 градус тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметрге тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метрға тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 3-5 градуска тиийэ тымныйыаҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Дьэ ити курдук биһиги күн-дьыл туругун истэммит, бэйэбититтэн сөптөөхтүк халаны таҥнаһа дьаммыт, чэгиэн-чэбдик туруктаах буоларбыт туһугар кыһаллабыт. Онтон билигин сулус билигин буллаҕына Саха сирин сонуннарыгар киирэбит. Сулустар. Саҥа күн биэриигэ махтанабын салгыы саха көрдөрөһүтүнэр хампаанньа каналыгар информационный биэрии. Мин аатым Алексей Семенов, дорооболорум. Киин баан бу сотору ыытаары турар мунньаҕар кредит сыллааҕы ставкатын 13 бырыһыаҥҥа диэри улаатыннараары турар диэн экспертэр бэлиэтииллэр. Сүрүн биричиинэтэ Россия экономикатыгар инфляционнай ыгыы-түүрүү улааппытынан уонна сайыҥҥы кэмҥэ солкуобай суолтата аччаабытынан. Төһө даҕаны билигин солкуобай оннугар киирэн эрэрин үрдүнэн кредити ылааччы аҕыйыыр, онон 2023 сылга диэри 15 бырыһыаҥҥа тиийэ өрө тахсыан сөп. Республика үрдүнэн тумуулаан тымныйан ыалдьар дьонтон 61 бырыһыана оҕо буолар. Онтон бу кэмҥэ кирииптээбит киһи суох, үксүн тохсунньу диэки кириип көрдөрүүтэ өрө тахсааччы диэн бэлиэтииллэр. Дьоҥҥо кириип вируһа сыстыбатын туһугар эмчиттэр өссө атырдьах ыйын бүтүүтүттэн быһыыны биэрэллэр. Билиҥҥитэ 351 тыһыынча киһи быһыыны ылла. Ол иһигэр Дьокуускайга бастакы нүөмэрдээх поликлиникаҕа 12 тыһыынчаттан тахса оҕоҕо уонна 17 тыһыынча улахан киһиэхэ туруордулар. Иммунитет антитела оҥорор киһиэхэ именно против гриппа диэн. Ити Совигрипп, Ультрикс, именно H1N1 грипп утары туохтаах, ну, компоненнардаах H2, H3N2 уонна гриппы типа Б диэн бааллар. Например, Ультрикска оннук икки бар, Ямагата уонна Виктория диэн. Алта ыйдартан оҕо икки доза ылар. Бастаан бастакы компоненын диэххэ сөп, онно через месяц иккиһин ылар. Горнай улууһун Бэс Күөлүгэр дойду президент Владимир Путин сорудаҕынан ойуур баһартан эмсэҕэлээбит сэлиэнньэ оҕолоругар аналлаах икки этээстээх таас оскуола тутуута салҕанар. Бүгүҥҥү күҥҥэ 105 миэстэлээх оскуолаҕа инженернэй ситими уотун уутун тардаллар, вентиляциятын таҥаллар уонна да атынын оҥороллор. Эбийиэккэ тас уонна ис өттүгэр бытархай үлэни түмүктээтилэр. Сантахха саҥа оскуолаҕа элбэх үөрэнэр кылааһы, мастерскойу таһынан актовай уонна спорт саала, библиотека, столобуой, медик хоһо баар буолуо. Ону тэҥэ аныгы үөрэтэр лабораторнай оборудованиенан, компьютерынан, интерактивнай досканан хааччыйыахтара. Билиҥҥи туругунан Атамай орто оскуолатыгар 122 оҕо үөрэнэ сылдьар. Саҥа оскуолабытын тутаарыбыт, кини территориятыгар эргэ оскуолабыт турбутун иһин эргэ оскуолабытын көтүрэн, билигин оҕолорбут приспособленнай эргэ детсад администрация буолбут дьиэҕэ тон бара баттылар, биир сменанан үөрэнэллэр, аһылыктарын барыта итииннэн хааччылынна, үөрэх дьылын этэҥҥэ хаҕалаатыбыт. Алтынньы хүрбэһэттэ күнүгэр аан дойду аудиовизуальнай нэһилиэстибэтин күнэ бэлиэтэнэр. Саха сирин аудиовизуальнай нэһилиэстибэтин национальнай киинэ Якутская ссылка мусуойга аһаҕас аан күнүн ыытта. Раритетнай кинотехника арааһа барыта баар, ону таһынан аудиовизуальнай киин оҥорон таһаарбыт документальнай киинэлэрин көрдөрүүтэ буолла. Ол курдук киинэ кэллэ «Учитель перед именем твоим. Век якутского кино» уонна даатын Дьиэ музей республика суолталаах историяҕа пааматынньыга буолар. Аудиовизуальнай наследие, наследиены харыстыыр диэн дьон өйүн-санаатын кэлэр оҕолорго тириэрдии. Биһи тэрилтэбит 1996 сыллаахха Михаил Ефимович Николаев президеннээн олорор кэмигэр бу Илин Сибииргэ биир бастакыннан тэриллибитэ киноархив диэн. Бу киноархивка биллэн турар биһиги Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ хайдах үлэлээн хамсаан кэлбиттэрин, кинилэр олохторун-дьаһахтарын, бу айылҕабытын көрдөрөр эрдэтээҥи биһиги оператордарбыт. Сахабыт сирин бас билэр баайа буоланнар биһиги пуондабытыгар бааллар. Саха сиригэр 35 тыһыынчаттан тахса оҕо спордунан дьарыктанар. Ол курдук республикаҕа оҕо спордугар төрдөн аҕыс көрүҥ баар. Уопсай 67 физкультурно-спортивнай тэрилтэ үлэлии турар. Манна 290 спорт уораҕайдара бааллар. Олор истэригэр бассейннар, хайыһар базалара киирэллэр. Бу маннык оҕону спортка сыһыарыы судаарыстыба биир сүрүн политиката буолар. Бэлиэтээн эттэххэ, эһиил сайын киин куоракка норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолоро оонньууга Саха сириттэн икки хамаанда туруоҕа. Бу чааска сонуммут итинник салгыы тылы саҥа күн биэрии ыытааччыларга биэрэбин. Үмит үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит эһиги WhatsApp илдьикпитигэр сонуннаргытын хаартыскалааҥҥыт биһиэхэ ыыта олоруоххутун сөп. Ол курдук Хаскалаахтан Наталья Алексеевна балыктаан кэллим диэн биһиэхэ хубу курдук дьэ хаартыскатын ыытар олох аха бөп-бөдөҥ дьэ олох олус элбэх балыктаах байанайа дьэ үчүгэйдик бэссибит эбит Наталья Алексеевнаҕа биһиги махтанабыт. Онутун хубу курдук хонуҥҥутун биһигитэ тэҥҥэ үллэстээриҥ. Наталья, Наталья Алексеевна күөх боллох тойонуҥ эйигин куруук күндүлүү, баайыттан бэсэ турдун диэн алгыс ылбытынан ыыбыт, билигин биһиги сулустарбыт тугу билгэллэрин истиэхэй. Хой, хайдах да күн-дьыл турдун, сэргэхтик сырыт. Сүрүн болҕомтоҕун оҥоруохтаах соруктаргар уур. Эбиэт кэннэ соһуччу үөрүү тосхойуон сөп. Кыра мал салатылаһарга үчүгэй күн. Оҕус, сарсыардаттан үлэҕэ умса түһүөҥ. Үлэҕэ үөрэххэ көхтөөх буоллаххына, дьыалаҥ табыллар чинчилээх. Күүппэтэх өттүгүттэн үп-харчы кэлиэн сөп. Игирэлэр, түбүктээх күн үүммүт. Үлэҕэр иирсээҥҥэ киирэн биэриэххин сөп. Арай тус олоххор күөх уот тыгар. Сулумах игирэлэри ураты билсиһии күүтэр. Араак, күн саҥатыгар кыраттан да долгуйуоххун сөп. Бу күн наһаа чараас, уйаҥ буолума диэн сулустар сүбэлииллэр. Дьиэ кэргэҥҥэр сыһыаннаах үчүгэй сонуну истиэҥ. Хахай, бэйэҥ кыаххар эрэнэн тиэтэйбэккэ үлэлээтэххинэ бүгүҥҥү былааҥҥын толору ситиһиэҥ, ааспыт үөрүйэҕиҥ, сатабылыҥ көмөлөөх буолсу, үп-харчы өттүгэр сэрэхтээх буол. Кыыс, күүрээннээх соҕус күн эрээри үчүгэй өттө үгүс буолсу, сулустар көмөлөрүнэн уустуктары туораан уруккуттан баҕараргын ситиһэр кыахтааххын. Ыйааһын, бүгүн эн суолгар харгыстар суохтар, сүрүн болҕомтоҕун дьиэ кэргэҥҥин эбэтэр доҕотторгун кытары сыһыаны тупсарыыга анаа. Бары эйгэҕэ үчүгэй өттүгэр уларыйыылар күүтэллэр. Скорпион, судургу күн үүммүт, урут үөскээбит быһаарылла илик соруктары бэйэлэрэ симэлийиэхтэрэ. Дьиэ кэргэҥҥин уонна доҕотторгун кытары күҥҥүн атаарыын үгүс үөрүүнү бэлэхтиэҕэ. Охчут, дьыалабыай кэпсэтиилэр, көрсүһүүлэр ситиһиилээх буолуохтара. Дьиэ ис-тас үлэтин үмүрүтэргэ эмиэ табыгастаах кэм. Чубуку, күн саҥатыгар тус санааҕын туохтан эмэ кыйаханыыгын искэр тутарыҥ ордук. Бүгүн дьону кытары тапсымыаххын сөп. Эбиэт кэннэ барыта орун-оннугар буолуоҕа. Күрүлгэн, сарсыардаттан тугу даҕаны дьоһуннааҕы былааннаабатыҥ ордук. Көтүмэх соҕус буоллаххына, суолталааҕы куоттарыаххын сөп. Күн иккис аҥаарыттан ылсыахтаах үлэҕэр түһүнэриҥ ордук. Балыктар, бу күн дьону кытары биир тылы булар дьоҕуруҥ көмөлөөх буолуоҕа. Дьон көрдөстөҕүнэ аккаастаныма, чугас киһигэр сыһыаннаах үчүгэй сонуну истиэҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, үмүк күҥҥүтү түүнөрө түстээтин, кэрэнэр кэрээлэһэтин диэн тураммыт биһиги тэттик хонуннарбытыгар киирэбит. Ол курдук, Эдьигээн улууһугар бүтэһик сугуну хомуйдулар. Дьон этэринэн хоту дойду сугуна 34 градус 34 градус тымныыга тиийэ амтанын, аһылыгын сүтэрбэккэ туруон сөп. Онон билигин тыйыс дойду Эдьигээн олохтоохторо хаары кэһэ сылдьан сугуну харса суох хомуйаллар. Бу сыл сүгүн элбэх буолла диэн этэллэр уонна үөрүүлэрин үллэстэллэр. Билигин биһиги Эдьигээнтэн аны Үөһээ Дьааҥыга тиийэбит. Ол курдук Үөһээ Дьааҥы олохтооҕо Хайа Сахата 76 аастаах спорт бэтэрээнэ Андрей Потапов физическэй култуура хамсааһына 100 сылыгар анаан улахан Улаха күөл Бөтөҥкөс суолунан хайыһарынан сүүрдэ. Бу курдук аҕам саастаах дьон чөл олохтоох, чэгиэн туруктаах сылдьалларын көрөн киһи сүргэтэ көтөҕүллэр уонна тон холобур оҥостор. Алгы кондитер Наталья Иванова 32 саастаах 32 килэлээх метрге иэннээх 5 килэ сир аһынан кэргэтиллибит кэрэттэн кэрэ үчүгэй баҕайы торт оҥорбут. Кондитер тордун муҥура суох таптал диэн ааттаабыт. Чахчы даҕаны биһиги биир дойдулаахпыт олус кэрэ көстүүлээх, амтаннаах, мааны торт оҥорбутун көрөн киһи кэрэхсиир, үөрэр. Онон оттон өссө даҕаны эйиэхэ айар-тутар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Тэттик хонуннарбытын биһиги манан түмүктүүбүт, күндү көрөөччүлэрбит бу сарсыарда биһиэхэ ыалдьыттар үгүс ыалдьыт кэлэн саҥа сонуннарын кэпсиэхтэрэ, сырдатыахтара. Ол курдук Горнай улууһугар бэрэстэбиитэллээх орган сүрбэ сылынан диэн биһиги ыалдьыттарбытын кэтэһэбит күүтэбит уонна саха волонтердара саҥа бырайыактарын тустарынан кэлэн кэпсиэхтэрэ. Харысхал пуонда эмиэ үлэтин-хамнаһын бүгүн биһиги студиябытыгар сырдатыахтара. Уонна оттон бүгүн күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги Онньуулаахпыт. Онньуулаахпыт. Онньуубутуттан этиэхэ айах кэминэ этиэхпит. Оннуттан тутатына түмүгү таһаараммыт, кыайыылааҕы быһаараммытыттан быһа эфиргэ кэпсэтиэхпит. Аха, онон дьэ болҕомтолоохтук, өрөйөн-чөрөйөн олороруҥ, төлөпүөҥҥүтүн олох чугастык тутанларыҥ биһи WhatsApp нүөмэрбит уларыйбат 894 219 22 62 нүөмэргэ ыйытыыбытын сотору кэминэн биэриэхпит. Онон дьэ бу субуотаҕа өрөбүл күҥҥэ эһиги Саха театрыгар баран испиктээх көрөр чиэскэ тиксиэххит. Онон биһигинниин саҥа күнү кытта бииргэ буоллуҥ. Үтүө сарсыардана. Күлэ-үөрэ мичилийэ үүммүт үтүө сарсыардабытын көрсүөххэ, оннуттан хас биирдии үүнэр күн, хас биирдии үүнэр үтүө сарсыарда хаһан даҕаны бу күн хатыламмат. Онон дьэ биһиги бу күҥҥэ этэҥҥэ чөл туруктаах уһуктарбытыттан, бу күнү үөрэ-көтө көрсөрбүтүттэн махтаныаҕыҥ уонна бэйэ-бэйэбитигэр биһиги харыстабыллаах сыһыаммытын хаһан даҕаны умнумуохха, оннуттан бэйэ-бэйэбитигэр үтүө тыллар элбэхтэ этиэххэ диэ. Биһиги салгыы барабыт. Ол курдуктан бүгүн Россияҕа кумааҕыта суох күн. Кумааҕыттан оҥоһуллар малларынан биһиги элбэхтик туттабыт, тэтэрээккэ суруйабыт, альбомҥа уруһуйдуубут. Күн аайы кинигэ, хаһыат, сурунаал ааҕабыт, ойуутун көрөбүт. Кумааҕы туохтан оҥоһулларый? Ханнык дойду аан бастаан оҥорон саҕалаабытый диэн ыйытыктарга билигин биһиги кэлэр сюжекка эппиэти көрүөххэйиҥ. Былыр кумааҕы үөскүөн иннинэ дьон тааска хаппыт буорга тириигэ суруйаллара. Ол биллэн турар соччо табыгаһа суох этэ. Бастакы кумааҕыны 3000 сыл аннараа өттүгэр Кытайга бамбук мастан оҥорорго үөрэммиттэр. Россияҕа кумааҕы 16 үйэҕэ кэлбит. Билигин кумааҕыны оҥорор заводтар үгүстэр, оҥоһуллар ньымалара үгүстэригэр маннык. Бастаан бэрэбинэ мастара хатырыгыттан ыраастаан механическай быһахтарынан бытархай гына быстараллар уонна аналлаах котелга ыыталлар. Бу ыстаалтан оҥоһуллубут үрдүк цилиндр. Үөһэ өттүнэн бытарытыллыбыт мастары куталлар, паарынан үрдэрэллэр, онтон кислотаҕа буһараллар. Кислота туһата суоҕу суох гынар. Түмүгэр ыраастаммыт целлюлоза диэн эрэ хаалар. Кинини цилиндр айаҕынан котелга аналлаах бассейҥҥа ыыталлар уонна килиэй эбэн хааһы курдук оҥороллор. Өҥнөөх буолар наадатыгар кырааска эбэллэр. Онтон уутун сүүрдэллэр, куурдаллар, тэнитэллэр, рулоннарга эрийэллэр. Кумааҕы быһар массыына кыра лиистэргэ быһар. Кумааҕы оҥорорго элбэх үүнэн турар маһы кэрдэллэр. Биир улахан мас үүнэригэр 60 сыл наада буолар. 100 киилэ кумааҕыны оҥорорго 17 мас наада буолар. Үксүн бэс уонна хатыҥ мастары тутталлар. Бэс сымнаҕас мастарга киирсэр, хаһыат, салфетка оҥоһуллар. Хатыҥ кытаанах мастарга киирсэр, офиска, бэчээккэ туттуллар хаачыстыбалааҕы оҥороллор. Кумааҕы мастан оҥоһуллан тахсарын быһыытынан элбэх мас кэрдиллэрэ айылҕаҕа буортуну аҕалар. Онон туттуллубут кумааҕыны бөххө бырахпакка, переработкалыыр сыахха биэрдэххэ, иккистээн оҥоһуллан экологияҕа буортута аҕыйыыр. Безобразие! Природу отравляют! Тулалыыр эйгэбитигэр ити курдук биһиги харыстабыллаах сыһыаннаах буолуохха диэн күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Онтон күн бүгүн социальнай ситимнэргэ буоллун, төлөпүөнүнэн буоллун, түөкүттэргэ бу албыҥҥа киирэн биэрии түгэнэ нэһилиэнньэҕэ олохтоох дьоҥҥо олох элбээтэр элбээн иһэр. Оттон мин оннукка түбэһиэм суоҕа диэн хайда эрэ билим аннык этэҕин тыынаҕын эрээр оттон биирдэ отоойкоҕо олорбутуҥ эрэ баар буолар. Онон сэрэхтээх буолуу туһунан биһиги куруутун этэрбит, кэпсиирбит наһаа наадалаах. Билигин Аскалон Семенов бэлэмнээбит сюжетын көрүөххэ. Алло. Анна Семеновна Жиркова? Да. Меня зовут Михаил, отдел финансовой безопасности Сбербанка. Пришел запрос на снятие с вашей банковской карты крупной суммы денег. Это ваши действия? Нет. Вы что? Меня мошенники обманули через интернет. Ясно. Успокойтесь, Анна Семеновна. Ваша карта рядом? Да. Чтобы удостовериться, что это вы, мы должны узнать данные вашей карты. Записывайте. Ааһан эрэр сылга өрөспүүбүлүкэҕэ түөкүттэр угаайыларыгар 1336 киһи киирэн биэрэн эмсэҕэлээбит. Уопсай хоромньу 500 миллион солкуобайтан таҕыста. Статистика көрдөрөрүнэн, ааспыт сыллардааҕар бу көрдөрүү быдан үрдүк. Дьону албынныыр албастара кытары уларыйан иһэр эбит. Үксүн бэйэ дохуотун чэпчэкитик үрдэтэр туһунан кэпсэтиини ыытан, бастаан көрдөххө, киһи эрэ итэҕэйиэх араас суоллары ыйаллар. Ааттаах-суоллаах хампаанньалар ааттарынан кубулунан дьон итэҕэлин ылаллара түргэн. Бу биир оннук холобур. Нерюнгри олохтооҕо хас да сыл муспут 500 тыһыынчатын оннук саарбах дьоҥҥо утары ууммут. Хотела вступить в компанию «Газпром», но ввела свое имя и номер телефона. До конца я эту заявку не оформила. Через какое-то время мне позвонили из другой брокерской компании Farm Forward и предложили вкладывать у них, что доход будет до 20% в месяц. Туда вложила я 505 тысяч уже, но это все деньги, какие у меня были. И тут только меня до меня дошло, что это мошенники. Ис дьыала министиэристибэтин үлэһиттэрэ хас биирдии түөкүннээһин буолбут түбэлтэтигэр улахан болҕомто уураннар, тута суһал ирдиир тэрээһиннэри кэмигэр ыыталлар. Үлэ сүрдээх уустук, билиҥҥи түөкүттэр туттарбат идэлээхтэр уонна саһалларын сатыыллар. Ол эрэн сотору-сотору син биир сокуон иннигэр эппиэттиир кэмнэрэ кэлэр. Бу киһи Саха сирин олохтоохторугар түлүпүөнүнэн эрийэн албынныыр эбит. Араас баан үлэһитэ буола кубулунан үгүс дьон харчытын ылбыт. Владивосток куоракка саһан сыттаҕына полиция үлэһиттэрэ тиийэн туппуттар. Дьиэтин иһэ барыта сим-карта эбит. Түөкүттэр кинилэр били сүрүннээн СИП телефония диэни тутталлар. Кинилэр итини ити туох өҥө быһыытынан хайыыллар. Ханнык баҕар нөмөртөн эрийэн кэлиэхтэрин сөп. Ханнык баҕар. Уонна ити бээлэр ити ким баҕар булан эрийэн кэлиэхтэрин сөп. Баан үлэһитэ, ис дьыала органнарын үлэһиттэрэ иэн диэн. Ону били оннук эрийэн кэлинэр кинилэр хас да буолан үлэлииллэр үксүрүнэн. Оны били билигин кэпсэтиини атын били баан специалиһигэр тириэрдиэхпит, кини сорудаҕын толорун иһиин диэн. Итинник холобура ирдиэхтэрин сөп. Бу маннык түгэҥҥэ харчы туһунан ким да буоллун, ким да диэн били бэйэтин билиһиннэрдин, харчы туһунан игин туора туһунан били туора операциялары оҥор игин диэн били көрдөөн ирдээн киирэн бардаҕына бу манныкка олох тохтотон биһиэхэ наада уонна бэйэн бэйэн тус били баан нөмеригэр эрэҥҥэ билсиэхэ наада. Киһи кыһыйыах, өскөтүн эн билбэт нүмердэргин ылбакка, түөкүттэртэн сэрэнэ-сэрбэнэ да сырыттаххына, эн да кыттыгаһа суох син биир ааккын туһанан атын дьону албынныахтарын сөп. Социальнай ситимҥэ тус аккауҥҥун алдьатан киирэннэр, холобура, көмөлөһүҥ, суол быһыылааныгар түбэстим, эпэрээссийэҕэ барар буоллум диэн билэр дьоҥҥор иһитиннэрии ыыталлар. Ол олор эн суруйаҕын дии санаан, көмө харчыларын ыытарга быһаарыналлар. Кэнники оннооҕор WhatsApp нүөмэри кытта алдьатан киирэр буолбуттар. Эппиккэ дылы кыһалҕа үрдүгэр кыһалҕа. Хайдах гынан харыстанар? Те WhatsApp приложениеҕын, Telegram приложениелары, почтаны, электронный почталары, социальный социальный ситимҥэ те туох диэн бар де харыстабыл, эбии харыстабыл, нучалай тахан двухфакторная аутентификация диэн, ол курдук эбии били ыарахан пароллары туруоран, эбэтэр антивирус телефоҥҥа иин туруоран, ол оннук курдук харыстаныахха сөп. Ис дьыала министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Өскөтүн билбэт нүөмэргит эрийэн бааҥҥа саарбах дьайыы буолбутун кэпсээн бардаҕына, полицияттан эрийэбин диэн эттэхтэринэ, тута түлүпүөнү ууран кэбиһиҥ. Баан, полиция, ФСБ үлэһиттэрэ хаһан да тус нүөмэргэ харчы туһунан кэпсэтээри эрийбэттэр. Саарбах инвестицияларга киирэн биэримэҥ, харчы хомуйуутун иһитиннэриилэригэр болҕомтолоох буолуҥ. Көмөлөһөбүн дии санаан харчыгытын түөкүн кирдээх илиитигэр ууран биэриэххитин сөп. Анна Семеновна Бэйэҕитин Жиркова? харыстаныҥ. Аскалон Семенов, Андрей Меня зовут Лазарев, Михаил, Саҥа күн, отдел Дьокуускай. финансовой безопасности Сбербанк. Күндү көрөөччүлэрбит, бука диэн сэрэхтээх буоларгытыгар биһиги ыҥырабыт тускутугар туһаныҥ. Биһиги салгыы барабыт ол курдук бүгүн Николай Чернышевскай аатынан Бүлүү үөрэҕин кыһатыгар 900 чэкэ устудьуон, 110-тан тахса учуутал, уһуйааччы айымньылаах үлэни тутуһаллар. Быйылгы үөрэх сыла учууталга уонна наставникка ананан эдэр учууталлары иитэн-такайан, чочуйан таһаарар сыһыан ситим эбии болҕомтоҕо ылылынна уонна интэриэһинэй ис хоһооннонно. Бу туһунан кэлэр сюжеты көрүөххэйиҥ. Учуутал үйэтин тухары кэскиллээҕи ыһар, киэҥ дуолга тарҕатар сырдык ыралаах сүбэһит. Үөрэх эйгэтигэр сыл чэрчитинэн үлэни тэрийиигэ, ис хоһоонун саҥардан биэриигэ кэккэ уларыйыылар киирбиттэрэ сэргэхсийиини таһаарда, олортон биирдэстэрэ көлүөнэлэр солбуйсуулара буолар. Салаабытын салайбыт учууталлартан Розалия Унигиновна Унигинова, Татьяна Ильична Михалева, Евгений Романович Алексеев кинилэр бу мин иннибинэ салайааччыннан үлэлээбиттэрэ. Ол иһин мин кинилэртэн элбэҕи сүбэлэппит, кинилэр мин үлэбин элбэхтик кэтээн, чинчийэн көрөн сүбэ даҕаны, сэмэ да биэрбит буоланнар, мин 21 сыл олох биллибэккэ ааста салайыыбар уонна билигин бэйэм наставник буоламмын бу быйылгыттан саҕалаан эдэр коллегабар дуоһунаспын отделение салайааччытын дуоһунан бу Сахая Мироновнаҕа биэрдим. Мин бу халаҕа 2016 сылтан аҕалаан куратор быһыытынан те Валентина Максимовна наставнигым эппитин курдук үлэлээбитим. Оннуттан бу быйылгы үөрэх дьылыттан халайааччы салаа эбиэдиссэйим быһыытынан олус эппиэтинэстээх, олус эрэнэн туран миэхэ бу дуоһунаһы биэрбиттэриттэн хүрдээҕин диэн долгуйабын. Оннуттан бу салаа историятын салаа историятын бу наставниктарбыт сүбэлэрин амаларын сыгыска буорга түһэрбэккэ, тон салгыы маннык эрэллэрин түһэн биэрбэккэ, салгыы үлэлиэм хамсыам диэммин эрэннэрэбин. Эдэр учуутал уһуйааччы идэтин баһылыырыгар ыарырҕатара баар суол. Ону баай уопуттаах настаабынньык үөрэтэн чуолкайдаан биэрэн, чопчу көмө оҥороро эдэр специалист үлэтигэр үчүгэй түмүктэри ситиһэригэр улахан тирэх, төһүү күүс буолар. Бастаан кэлэрбэр миэхэ утара ааҥҥа көрсүбүтэ Саха Республикатын үөрэҕиритин үтүөлээх үлэһитэ Татьяна Ильична Михалева. Онон мин бэйэм преподаватель быһыытынан, наставникпынан кинини ааҕабын. Кини биэрбит ыйбыт суолунан, кини үөрэппит тутулларынан, ситимнэринэн бэйэм үөрэнээччилэрбин дьэ бу наставниктаан, уже мин үөрэппит оҕолорум бэйэлэрэ билигин наставник буолан сылдьалларыгар тиийдим. Ааспыт үйэ 1991 сылыгар дошкольное отделениеҕа үөрэнэ кэлиэхпиттэн бу саҥа саҥардыы аһыллыбыт отделениеҕа ол кэмҥэ Зоя Николаевна сэбиэдиссэй уонна биһиэхэ педагогика, психология, математика методикатын үөрэппитэ. Наһаа интэриэстээхтик, көхтөөхтүк үөрэнэрбитин өйдүүбүн. Онтон мин бэйэм преподаватель быһыытынан оҥоһулларбар, наукаҕа киирэрбэр Зоя Николаевна холобур. Бүлүү устудьуоннара олоххо бэлэмнээн киэҥ аартыктары арыйбыт, идэҕэ бэриниилээх буоларга уһуйуллубут сылаас уйаларын, сырдык кыһаларын, үгэстэрин байытар дьөккүөрдээх өрөспүүбүлүкэ бары оскуолаларыгар, уһуйааннарыгар айымньылаах үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Саҥа күҥҥэ анаан Бүлүүттэн Диана Алексеева, Иннокентий Колесов. Ити курдук Николай Гаврилович Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи педагогическай колледж күн бүгүҥҥэ диэри таһаарылаахтык үлэлии, айа-тута уонна бииртэн биир бастыҥ үөрэхтээх, идэлээх устудьуоннары үөрэтэ такайа турар. Оннуттан Бүлүүтээҕи педагогическай колледж коллективыгар, бука бары преподавателлэригэр өссө даҕаны ситиһиилэри баҕарабыт. Ити курдук биһиги салгыы барабыт, ол курдук Дьокуускайдааҕы килиэп кэмбинээтэ сыырдаах, яблокалаах, иэдьэгэйдээх снектэри, бии эмиийэ уонна уулаах отонтон бэрэскилэри, араас минньигэс амтаннаах круассаннары тохтоло суох оҥорор. Я хлеб диэн фирменнэй маҕаһыыннарга кэмбинээт 100 бүөһэнтэн тахса продукциятын атыылаһыахха, баран ылыахха сөп. Ол курдук алтынньы 31 күнүгэр диэри пельменнэй маҕаһыыннарга 10% чэпчэтиилээх акция биллэриллэн турар. Күндү көрөөччүлэрбит ол иһин бараҥҥыт, Якутскайдааҕы килиэп кэмбинээтиттэн бараҥҥыт атыылаһыҥ, чэгиэн чэбдик туруктаах, чөл олохтоох буолуҥ. Оннук, онтон хасыардаттан минньигэстик, биһиги тотоойутук аһаатахпытына эрэ күммүтүн ситиһиилээхтик үөрэ-көтө саҕалыахпыт. Онон бу курдук эһиги остуолгутугар, сандалыгытыгар минньигэс, элбэх, иҥэмтэлээх, битэмииннээх аһылык өрүү баар буоллун. Билигин кылгас тохтобул. Сонун салгыыбын. Приморьеҕа анал байыаннай дьайыыга сырдык тыыннара быстыбыт буойуттар кэргэттэригэр транспорга түһээнтэн босхолоотулар. Чороҥ соҕотох хаалбыт байыастар кэргэттэрин транспорт нолуогуттан босхолуурга сокуону Приморье парламена ылынна. Ол аата биир кыра кыамталаах массыынаттан түһээн ылбат буолуохтара. Чопчу быһаардахха техника 105 ат күүстээх, онтон өрө бара суохтаах. Эбэтэр 200 ат күүстээх автобус көҥүллэнэр. Эрдэ маннык чэпчэтиилэри байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр эрэ көрүллэрэ. Таатта улууһун Тыараһа нэһилиэгэр саҥа муостаны үлэҕэ киллэрдилэр. Бу иннинэ 25 сыл устата нэһилиэнньэ оттууругар, мастыырыгар, бултууругар, сир астыырыгар туһанан кэлбит муосталара сааскы халаан уутугар алдьанан, чиҥнэн турар. Халаан алдьатыыларын чөлүгэр түһэргэ улуус уонна нэһилиэк салалтата сүүрэн-көтөн, правительство быһаарытынан транспорт министиэристибэтин сүнньүнэн 17 миллион солкуобай үп көрүллэн, саарын муоста тутулунна. Бэдэрээтчит Юрий Чербоев бригадата ый иһигэр бу модьу үйэлээх тутууну олоххо киллэрдэ. Үлэ бөҕө ыытаммыт, документация бөҕө защиталаан, Министерство транспорта, Министерство экологии көмүскээммит, госэкспертизаны ыытаммыт, бу восстановительнай үлэҕэ республикаттан, правительствоттан хаччы көрүлүннэ. Бу үрэх нөҥүө хеттуонтан тахса бырыһыан оттуур ходуһабыт сытар. Уонна сир, сир аһа маспытын мусунун мантан киллэрэбит. Бу тыа хаһаайыстыбатыгар улахан суолталаах стратегическай муоста буолар. Саха сирэ тулаайах оҕолору дьиэннэн хааччыйыыга инники күөҥҥэ сылдьар. Ол курдук Бүлүү улууһугар көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолорго анал программа көмөтүнэн уочараттара кэлбит оҕолорго бэҕэһээ күүтүүлээх саҥа дьиэлэрин күлүүһүн туттардылар. Ити курдук сыл бүтүөр диэри бу тосхолго киирсэр оҕолорго эмиэ салгыы толору хааччыллаах дьиэ күлүүстэрин туттаран иһиэхтэрэ. Тулайах оҕолору хааччыйаһан программа быһыытынан биһиэхэ Бүлүү оройуонуттан 17 оҕо уочаракка турар. Бу бүгүн 10 оҕо оконнай сааһын ситэн, 4 оҕоҕо дьиэ күлүүстэрин тутардыбыт. Уон бу сыл түмүгэр дылы 6 оҕоҕо бу таас саҥа дьиэ туллан үлэҕэ киирдэҕинэ бу туттар күлүүстэр туттарыллыахтаахтар. 800 археологическай булумньулар, 600 хартыына, гравюра, араас статуялар бу барыта Санкт-Петербургдааҕы Эрмитаж коллекцията буолаллар. Маныаха Саха сирин олохтоохторо бу экспозицияны ханна даҕаны ыраата барбакка көрөр кыахтаннылар. Национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ Чаһыы уонна эпоха диэн быыстапка турда. Ону сэргэ лекциялары, маастар-класстары ыыталлар уонна VR ачыгы уус-уран документальнай киинэлэри көрдөрөллөр. Туһааннаах үлэһиттэр бэлиэтииллэринэн, бу быыстапка мусуой үлэтин хамнаһын өссө үрдүк таһымҥа таһаарыытыгар уонна республика культурата сайдарыгар туһалааҕын эттилэр. Сүрүн экспонат 16 үйэҕэ оҥоһуллубут Анна Иоанновна ыраахтааҕыга бэлэхтэммит, нууччалыы эттэххинэ, сферические солнечные часы диэн ааттаах. Петр Первый ыраахтааҕы ыйан кэрдэн биэрбит, кини оҥорбут политикатынан диэххэ сөп, кини кэнниттэн олорбут ыраахтааҕылар кини ыйан биэрбит суолунан барбыттара. Ол курдук 18 үйэҕэ Академия наук төрүттэммитэ, Академия художеств төрүттэммитэ. Ол курдук бу выставкаҕа Петр Первый мэтириэтин таһынан Анна Яновна, Елизавета Петровна, Екатерина Иккис ыраахтааҕы мэтириэттэрэ бааллар. Онон Санкт-Петербург куорат кэрэ көстүүтэ. Сарсыардааҥы сонуммут итинник. Күн туһалаах буоллун, киэҥ эфирдэргэ көрсөхпүт. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон биһиги эрэнэ биппит курдук оонньуу ыытыахпыт диэппит, ол курдук биһиги оонньуубутугар киирэбит. Онтон ийэ тыл хүмөтүн хүөгэйин кигэр хааңытыгар төһө иҥэринэ сылдьаргытын билиэхпитин баҕарабыт. Ол курдук оонньуу быраабатын условиятын этэбин. Ол курдук оттон уккунньах диэн тыл суолтатын биһиги WhatsApp нөмербитигэр суруйан ыыттын, оттон биһиги тутатына кыйылааҕы быһаарыахпыт уонна быһа эфиргэ кэпсэтиэхпит. Сөп, дьэ күндү көрөөччүлэрбит, онон эһиги WhatsApp нөмербитигэр билигин тута эппиэтин толору бу уккунньах диэн тыл суолтатын суруйбут киһи. Бу субуотаҕа Былатыан Ойуунскай аатынан Саха театрыгар алтынньы 28 күнүгэр Саха Республикатын народнай суруйааччыта Дмитрий Федосеевич Наумов 75 сааһын бэлиэтиир аналлаах испиктээххэ билет ылыаххыт, онон дьэ кытаатын. Дмитрий Наумов бүгүн эбэтэр хаһан да диэн алтынньы 28 күнүгэр ыытыллар испиктээххэ билети ылыаххыт. Биһиги отто ватсаптарбыт номнуо дьэ эппиэттэр кэлэн эрэллэр, оттон ким кыайыылаах буолбутун биһиги аһаҕас эфиргэ телефонунан таһаарыахпыт, кэпсэтиэхпит, онон дьэ ватсапка эппиэттэргитин суруйан иһиҥ. Сөп, билигин биһиги WhatsApp сонуну сонуҥҥа тохтоон ааһыахха. Үтүө сарсыарданан, саҥа күн сэргэх ыытааччылара, бу Кэбээйи улууһуттан хаартыскалаах биһиэхэ сонун суруйбуттар. Кэбээйи улууһун Сииттэ нэһилиэгин мааны далбар хотуттара ис сүрэхтэриттэн быстах операцияҕа сылдьар оҕолорбутугар үтүлүк, кэтинчэ, ичигэс таҥас тигиитигэр улахан болҕомто ууран иис, күүс тэтимнээх үлэтэ бара турара киһи сүргэтин көтөҕөр, махтал буоллун үтүө амарах санаалаах Сииттэбит ийэлэригэр, эбээлэригэр, барыта этэҥҥэ эрэ буоллун, санаа хоту буоллун диэннэр алгыс тылларын аныыллар. Онон үтүө амарах санаалаах ийэлэргэ, эбээлэргэ биһиги махтанабыт. Сотору кэминэн биһиги студиябытыгар саха волонтердар саҥа бырайыактарын туһунан оскуола үөрэнээччитэ уонна кини салайааччыта кэлэн ыалдьыттыахтара биһиги студиябытыгар, онно сотору кэминэн олох Горнай улууһугар бэрэстэбиитэллээх орган 20 сылынан диэн ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтиэхпит. Харысхал фондата оннуттан үгүс саҥа сонун туһалаах сюжеттары, сонуннары биһиги көрөөччүлэрбитигэр бэлэхтиэхпит. Биһиги салгыы барабыт. Ол курдук бу күннэргэ Амма улууһун Владимир Короленко аатынан Амматааҕы бастакы нүөмэрдээх орто оскуолата 155 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Улуус биир кырдьаҕас оскуолатын дьоро тэрээһинигэр выпускниктар, педагогическай үлэ бэтэрээннэрэ, учууталлар, үөрэнээччилэр кыттыыны ыллылар. Бу туһунан кэлэр сюжети көрүөххэйиҥ. Владимир Галактионович Короленко аатынан Амма маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолата республика биир кырдьаҕас оскуолаларын ахсааныгар киирсэр. 155 сыл устата бу оскуолаҕа араас көлүөнэ дьон үөрэнэн, үөрэх билии үктэлин дабайбыта. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги оскуола 605 оҕо үөрэнэ сылдьар. Учууталлар 80, педагогическай үлэһит баар. Оскуолабыт былаана билигин агро хайысхатыгар уонна политехническай школаларга киирэн күүстээхтик үлэлиир буолабыт. Профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ күүскэ үлэлиибит. Онуттан өссө күүскэ хайыннараммыт эбии үөрэхтээһини өссө элбэтиэхпитин баҕарабыт. Билигин була автошколалаахпыт, ону таһынан повар уонна продавец үөрэҕи свидетельство биэрэн таһаарабыт оҕолорбутугар. Үбүлүөйдээх тэрээһин оскуола выпускниктарын парадтарыттан саҕаланна. Бу күн араас кылаас чаастара, көлүөнэлэр көрсүһүүлэрэ буолан аастылар. Маны тэҥэ оскуола кыраайы үөрэтэр музейыгар аһаҕас аан күнэ тэрилиннэ. Бэлиэ күн ыраахтан-чугастан араас сыллаах выпускниктар, оскуола бэтэрээннэрэ ааспыты ахтыһа, инникини кэрэһэлии тоҕуоруһа муһуннулар. Оскуоланы эмиэ үрдээн кэрэхсээбитим. Наһаа үчүгэй оскуола этэ. Оҕолоро даҕаны, учууталлара даҕаны бу киһини туораппаттар, барыта хайда эрэ бэйэ дьонун курдук, хайа эмэ билэр курдук, наһаа эйэҕэстэр. Киһи өлбөххө үөрэнэр, үрдээх култуурунай, үрдээх туох оскуолата. Ол иһин күн бүгүнүгэр диэн наһаа ытыктыыбын уонна киэн туттабын бу оскуола үлэлээбиппинэ. Амма оройуонугар 1968 сыллаахха физико-математическай факультеты бүтэрэн, бу Амма орто оскуолатыгар математика учууталынан кэргэмминээн иккиэн кэлбиппит. Кэргэним аата Жирков Иван Иванович этэ. Оттон биһиги бу эдэр үлэһиттэргэ пед коллективын өргүчөйдүк сүбэлээн оҥолоон биэрэллэр этэ. Бастаан биһи үлэлиибитигэр бастакы сылларбыта Дягилева Мария Ивановна диэн математика учуутала баара. Кини оттон ынырыктык күүс-көмө сүбэ-ама буолара. Тапталлаах оскуолаларын, учууталларын выпускниктар олус долгуйан туран эҕэрдэлээтилэр. Итиэннэ бу оскуолаттан тирэх ылынан тахсыбыт дьон оскуолаҕа махтал, баһыыба тылларын эттилэр. 25 ол буолан бүтэрбиппит. Уонна буолаҕына бары баччааҥҥа диэри син сүүрбэччэ киһи син баар. Уонна араас үчүгэй учууталлар үөрэппиттэрэ биһигини. Наһаа үчүгэйдик үөрэппиттэрэ олох математиктар Иван Иванович Зирков. Осына хас биирдии учууталы биһиги даже немецкэй үөрэппит Наталья Михайловна диэн нучча нучча учууталлаах этибит. Били немецтии даже Берлиҥҥэ бардахпытына кэпсэтиэхпитин сөп диэн саныыбын. Ну, родной школе, конечно, я желаю больших достижений. Ну, и так эти достижения есть. Потому что дети очень так грамотные стали. Иностранный язык осваивают очень хорошо. Ага, и якутский, и русский знают, и иностранный язык один знают. Поэтому им учиться будет очень, не очень тяжело, куда-нибудь поедут. Үбүлүөй күн оскуола учууталларыгар, бары үлэһиттэригэр, бэтэрээннэригэр республика улуус наҕараадаларын туттардылар. Саҥа күҥҥэ анаан Амматтан Тамара Сметанина, Михаил Мишанов. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги салгыы барабыт, ол курдук оттон биһиги студиябытыгар кэлэн Горнай улууһугар бэрэстэбиитэллээх уорган Хүрбэ сыла диэн темаҕа кэлэн кэпсэтэ олороллор. Ил Түмэн дьокутаата Алквият Тарасов үтүө сырданан, уонна Горнай улууһун дьокутааттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Маргарита Константинова үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан Алфеят Александрович бу сүрбэ сыл устата жетон бу тэриллэн кэлбит бу историятын, хаамыытын туһунан бастаан саҕалык онотун эҕэрдэ тылгын. Үтүө сарсарданан күндү телевизорынан көрөөччүлэр. Тон биллэрин курдук биһиги республикабытыгар, Саха республикатыгар олохтоох бэйэни халайыны халайыныга биһиги Балаҕан ыйын 29 күнүгэр 2002 сыллаахха буолбут олохтоох референдумнар түмүктэринэн Саха Республиката миэстэтигэр олохтоох бэйэни халайыныыга көспүппүт. Онтон ити же сыл бүтэһигэр ахсынньы ый 29 күнүгэр олохтоох бастакы быыбардар барбыттара. Бу быыбардар түмүктэринэн онтон олохтоохтор миэстэтигэр оройуон баһылыктарын, оройуон депутаттарын талбыттара уонна 2003 сылтан хагалаан олохтоох бэйэни халайыны органнара үлэлээн киирэн барбыттара. Онтон бүгүҥҥү күҥҥэ олохтоох бэйэни халайыны органнара үлэлээбиттэрэ 20 сыллара буолла. Бу бэлиэ даатаннан мин түгэннэн туһанаммын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Туох баар олохтоох бэйэни халайыныыга үлэлээн кэлбит, үлэлии сылдьар дьону-сэргэни уонна онтон бастатан туран олохтоохтору. Сөп, Маргарита Гаврильевна, оттон сэбиэккэ хас депутат баары, онтон хайдах сессиялигити, нэдиэлэ хаса сессиялигити сүрүннэн оттон ханнык вопростарга көтөҕүллэллэрий? Сэттис улуус ыҥырыылаах сэбиэтигэр уопсайа биһиги 19 депутат талыллан үлэлии олоробут. Бу билигин сэттис ыҥырыылаах сэбиэт үлэлии олорор. Бу быыбардарга ааспыт быыбардарга талыллыбыппыт. Устааппытыгар 19 депутат диэн орто ааспыт депутаттар түөрдэн алта хаас. Быйылгы созывка наһаа уопуттаах, таһымнаах депутаттар талыллан үлэлии сылдьабыт. Ол курдук 13 депутат ааспыт алты созывка үлэлээбит депутаттар талыллыбыттара. Ол аата бу көрдөрөр дии саныыбын мин инники үлэлээбит улуус сэбиэтигэр үлэлээбит депутаттар бу таһымнарын, сэбиэт нэһилиэнньэҕэ аптарытыатын ылбытын, депутат стааһа үрдээбитин көрдөрөр дии саныыбын. Биһиги икки сессияны уже ыыттыбыт. Бастакы сессиябытыгар председатели холбуйааччыны талбыппыт. Иккис сессияҕа бу бастайааннай хамыысыйаларбытын олохтообуппут, тэрийбиппит. Өскөтүн алтыс созывка алта бастайааннай хамыыһыйа үлэлээбит буоллаҕына, бу ырыыга биһиги сэттис саҥа хамыыһыйаны тэрийдибит. Ол военнослужащайдар уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрэ уонна ыччаты патриотическай иитиигэ диэн ааттаах хамыһыйаны. Инньэ гынан бу сэттэ хамыһыйа үлэтин хаҕалаата, председателлэрин таллыбыт. Председателлэригэр эмиэ уопуттаах депутаттарбыт талылланан, холобура бу бюджет председателигэр төрдүс төгүлүн депутатынан талыллыбыт Ньургун Андреев бу председателинэн үлэлии сылдьар. Ити гынан мут биһиги иккис сессиябытыгар бу киирбит вопростары көрбүппүт. Ол иһиттэн биир бу дьон-сэргэ, нэһилиэнньэ туруорсубут улахан боппуруоһа этэ. Биһиги Сардаана дьыссааппытыгар убаастыыр, ытыктыыр киһибит Христина Кононовна Татаринова аатын иҥэрии диэн. Сөп. Оттон бу дьон-сэргэ быраабын дии туруорсарга, онуттан көмө тирэх буоларга үлэ-хамнас көдьүүстээхтик саҕаланна диэтигит. Онуоха тубун Алпиат Александрович кинигэ тутуурдаах, хомуурунньуктаах кэлэн олороҕут бу туһунан. Тон биһиги бу тон биллэрин курдук ханнык баҕарар представителлээх орган миэстэтигэр дьоҥҥо-сэргэҕэ дьайар быһаарыылары, балаһыанньалары, бэрээдэктэри бигэргэтэр полномочиялаах. Онтон биһиги эмиэ Горнай улууһун депутаттара уставка олоҕуран бу быһаарыылары ылынар боломуочуйалаахпыт, бэйэбитигэр бэриллибит олохтоох боппуруостарынан. Онтон биһиги 2018 сыллаахха алтыс бэһис созыв үлэлээн бүтэр бүтэригэр биһиги сборникпытын бастакы сборнигы оҥорон таһаарбыппыт архивы хаһаммыт 2000 эппитим курдук 2003 сылтан олохтоох бэйэни халайыныы киириэҕиттэн депутаттар ылыммыт быһаарыларын сааһылааммыт хомуйаммыт көннөрөммүт бастакы сборник оҥорпут. Онтон бу 5 сылынан уже алтыс созыв үлэлээн бүтэригэр онтукайбытын тупсараммыт, хаҥа быһаарыыларын биллэрин курдук олох сайдан истэҕин аайы хокуоннар уларыйан иһэллэр, быһаарыыларбыт дьон ирдэбилэ эмиэ уларыйар, ол иһин бу хаҥа көннөрүллүбүт сборнигы онтон күн сиригэр эмиэ көрдөрдүбүт. Бу буквально аҕыйах хонуктааҕыта бэчээттэнэн таҕыста. Үчүгэй эбит. Маргарита Гавриловнаттан нэһилиэк дьокутааттарын кытары сүрүлэһэр буолуохтаах. Оттон кинилэргэ сайыннарарга, таһымнарын үрдэтэргэ туох үлэ ыытылларый? Сылын ахсын депутаттарга семинардары ыытабыт. Уонна буллаҕына бу семинардарга биһиэхэ Ил Түмэҥҥэ бу представительнай органнары кытары үлэлэһэр отдел тэриллибитэ. Ол отдел улахан наһаа көмөлөөх буолла. Иккитэ даже наадыйар буоллахтарына, били вопростары үөскээтэхтэринэ кыттыылаах Ил Түмэн депутаттарын кыттыылаах ити семинардар да буолаллар, сэбиэтте туох бэйэни салайыныы олохтоох бэйэни салайыныы сэбиэт үлэһиттэрэ кэлэннэр эмиэ биһиэхэ үөрэтэллэр. Уонна буоллаҕына оттон куратордар анаммыттара. Биһиги улуус депутаттара нэһилиэк нэһилиэктэргэ хас биирдии нэһилиэктэргэ куратор быһыытынан элбэх хайысхалаах үлэни ыыталлар. Ол иһигэр көмө. Сөп, дьэ күндү ыалдьыттарбытыгар биһиги махтанабыт. Бу бэлиэ түгэнинэн оннуттан Горнай улууһун олохтоохторун, дьонун-сэргэтин түмэҥҥит, кинилэр бу бырааптарын, кинилэр интэриэстэриҥит көмүскээҥҥит өссө даҕаны үлэҕит таһаарыылаах, айымньылаах буоларгар баҕарабыт. Махтал. Дьокуускайдааҕы Юрий Севич Гагарин аатынан аныгы искусство уонна култуура киинигэр «Мы воды с мимолетными чертами» диэн худуоһунньук Людмила Тартыева айар үлэтин быыстапката турда. Бу туһунан кэлэр сюжети көрүөххэйиҥ. Киэҥ сааланы ураты тыыннаах кэрэ уруһуйдар киэргэтэллэр. Бу Ленскэйтэн төрүттээх Людмила Тартыева үлэлэрэ. Уруһуйдарыгар дьиэ кэргэн, оҕо саас, ийэ буолуу, дьахтар аймах тиэмэтэ биир сүрүн миэстэни ылар. Үс сериянан турбут быыстапка төрдүнү кытары быстыспат ситимнээх. Начали мы с архивных фотографий, которые Людмила Григорьевна предоставила. Это фотографии ее дедушки, который был олонхосутом, тойксутом, человеком, носителем традиций. Вот именно оттуда ее интерес к теме олонхо, к теме традиционной культуры, к образам из сказок, легенд. И вот замечательный, очень теплый образ бабушки, бабушки, которая оставила очень теплый след, как воспоминание, не только в ее памяти, но и в памяти ее детей. Түн былыргыттан өбүгэ саҕаттан биһиги олоҥхону эт кулгаахпытынан истэн кэлбит эбит буоллахпытына, Людмила Тартыева олоҥхо серията хартыыналарыгар олоҥхону абстракция нөҥүө уруһуйдаабытын көрөөччүлэргэ, сэҥэрээччилэргэ билиһиннэрэр. Холобур олоҥхоҕо кэпсэнэр хапсыһыылары, түһүүнү-тахсыыны, үөрүүнү, хомолтону, тапталы бу маннык абстрактнай уруһуйдар нөҥүө көрөммүт биһиги олоҥхоҕо кэпсэнэр айымньыга баар дьоруойдары, образтарын, кинилэр санааларын ойуулаан көрөрбүтүгэр ааптар кыах биэрэр. Бэлиэлэр серияҕа хатыламмат кыл түгэнэ, өлбөөдүйбэт сүппэт баар буолууттан мүччү туттаран хаартыскаҕа хатаммыт тэҥэ туоһулуурга дылы. Аан дойду тутулун, олох эргиирин, дьылханы, кэми көрдөрөр хартыыналара киһини толкуйдатар, тардар. Вот ее художественное высказывание – это некая передача, да, то есть это какое-то движение. Сразу пришли образы, связанные с рекой Леной, но не с физическим ее воплощением, а с таким метафизическим образом. Образ реки в искусстве, он воплотился в стихах Хорхе Борхеса. И вот эта фраза «мы воды с мимолетными чертами» — это как раз-таки про все те образы людей и каких-то событий прошлого, каких-то мимолетных образов мифологических, которые вплетает художница в своих произведениях и передает их будущим поколениям. Людмила Тартыева үлэлэрэ Россия, Польша, Испания, итиэннэ Америка холбоһуктаах штатыгар тус коллекцияларга хараллаллар. Уһун кэм тохтобул кэннэ турбут айар быысапкатын бырайыага Ленскэй куорат 60 сылыгар туһуланна. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Анал военный дьайыы байыастарын өйүүр саха волонтердара хамсааһын тэриллэн үлэлээбитэ номнуо биир сыл буолла. Дойдубут куораттарыгар байыаннай госпитальга сытар байыастарга өйөбүл буолар үтүө санаалаах дьоммутугар махтанабыт. Саха волонтердар үлэлэрэ уҕараабат, кинилэр салгыы кэҥээн атын проекттары олоххо киллэрэллэр бу туһунан кэпсэбит. Ыл курдук биһиги устудьуйабытыгар кэлэн ыалдьыттыы олорор Саха сирин кэнчээри ыччата өрөспүүбүлүкэтээҕи тирэх киин эбии үөрэхтээһинин педагога Михаил Васильевич Мегежескэй аатынан Фемида кулууп бэрэссэдээтэлэ Валентина Николаева. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Аха, үтүө сарданан Валентина. Оттон бу эһиги саха волонтердарыгар бастаан бэйэҕит тус бэйэҕит хаһааҥҥыттан киирэҥҥит кыттыһаҥҥыт, оннуттан күн бүгүн бу оҕолору кытары ыкса үллээ дьарык бу туһунан. Биһиги хылынайы оҕолору кытары бүтүн Россията күрэххэ кыттыһабыт. Мин Хокуоҥҥа этии киллэриим диэн. Моя законотворческая инициатива диэн көрүлтэй. Ону былырыын онно бараары сырыттахпытына Туяра Николаевна Константинова диэн Москваҕа подспредствоҕа НВК үлэлиир кыыс эрийбитэ. Уонна биһи манна Ньурбаттан төрүттээх Владислав Кондаков диэн бааһырбыт уолга госпитальга миин буһаран илдьэхпитин баарабыт диэбитэ. Ону хайдааммыт ол делегациянан кэлэр буохатын этаҕылыаххытын сөптүү диэн. Ону мин туох крестьянский рынокка то тиийдэҕим дии. Уонна оҕолор төрөппүттэрин кытары кэпсэтэ турдум бии маннык эт баар эбит. Олох бу хотортаатый да элэммиттэр. Ону хайдах гынабытый диэммин хүбэлэһэ турарбын биир онно атыыһыт отон дьахтар истэн баран блин аатын умнан кэбиспиппин. Ол истэн баран сразу туох диэбитэ. Мин эйиэхэ скидка оҥоробун диэбитэ. Чэпчэтэн. Хөп, онтон бу атын дьоннор эмиэ көмөлөһөллөр эбитэ буолла, мин эрэ буолбакка кинилэр эмиэ ол байыастарга ыытыахтар этэ диэн. Иньянан кыыһым ол пакеты тутан баран онно баар атыыһыттарга барылар эрэппитигэр бары барахсаттар олох хаамый хаамый улахан кубоктарын хаамый ыалаан хаамый олох били үчүгэйин тала талалар пакеппыт туола алла. Отон биһи ол улахан баай тугу этин хиле сахан сохан иттибит Москваҕа хөп тойтаха оҕолор били уолтар бытаҕайахтар этэ делегация солбуһа солбуһалар он постпредство айдьан туттарбыппыт бэйэбит госпитальга дьуотах. Онтон быйыл эмиэ ол же күрэхпитигэр барабыт диэн били кэпсээн барам кэпсээбиппэр эмиэ традиция курдук үгэс быһыытынан диэн төрөппүттэр уже бэйэлэрэ хаба түһэннэр Өлүөхмэттэн сыыр, балык, иҥин дьэ туох эрэ хахалыы били үчүгэй аһылыктар бардын билимнээтилэр уонна оҕолору кытары ыыттылар. Дьэ олус үчүгэй. Билигин биһиги тон оҕолору кытары ыкса үлэлэһэбит диэтиҥ онон дьэ уолбутун студиябытыгар ыҥырабыт. Баһаалыста киир Дьокуускайда Дьокуускай бэһис нөмердээх оскуолатын 11 кылааһын үөрэнээччитэ, ыччат парламеныгар оскуола үөрэнээччилэрин ассамблеятын бэрэссэдээтэлэ Афанасий Габышев биһиэхэ студиябытыгар кыттыһар. Оттон Афанасий 11 класс үөрэнээччитэ буолаҕын. Дьэ уонна илии тутуурдаах биһиэхэ киирэн кэллиҥ. Дьэ хайдах үлэлэһэ сылдьаҕытый? Оскуола үөрэнээччитэ улахан дьон буоллахха 11 класс үөрэнээччитэ батта. Бииргэ үлэлэһэ сылдьаҕыт. Мин научный руководительбын. Бу всероссийскай конкурска участвую даабыппыт. Юный якутяннарга улахан махтал тириэрдиэхпин баарыбын. Билеттары эйигин көмөлөспүттэригэр туох научный руководителлэрин көрдүргэ эйигин көмөлөспүттэрэ. Ол иһин улахан махтал тириэрдиэхпин баарыбын. Сөп, дипломнаах олорор, дипломун көрдөрүөххэ. Сөп, дьэрэ бу туох дипломун биһиги тутан олоробутуй? Бу национальная система интеграция диэн диплома Госдуманы кытта иккиэн ити дипломнары таһаарыллар. Мин федеральный закон о патриотическом воспитании детей и молодежи диэн көмүскээбиппиттэн бастакы миэстэни биэрбиттэрэ. Онно бу туох медаль биэрбиттэрэ. Удостоверениялаах дии. Бастыҥ научнай студенческий үлэ диэн бу курдук наҕараадалаах. Да, үчүгэй наҕараадалаах. Ол тиийэн кэллэ. Оттон бу манна эһиги хокуоҥҥа ордук туохха олоҕураҥҥыт уонна оттон эн туруорсар туруорсуҥ туох диэн буоларый? Үлэҥ сүрүн сыала соруга диэххэ. То билигин Россияҕа ити федеральный закон суох дии. Ити туһуттан биһи регионнарбыт бэйэ-бэйэлэрин туох диһаныылларын эйин барытын хуруйан иһэллэр. Ити региональный законнарга ол иһин атын-атын туох понятияны игин киллэрэллэр. Ол иһин ити патриотическое воспитание барыта ураты буолар атын-атын регионнарыгар. Онно биир федеральный закон бар буоллаҕынан барыта уже биир курдук эгин буолар буолуо. Биир өйдөбүллээх. Биир өйдөбүллээх буолар. Фанасий бэйэҥ оттон он бирис класс оскуолаҕын бүтэрэр дьаҕан оттон ЕГЭ-гэр биир экзамеҥҥар туох предметтери таллыгыный? Ханнык үөрэххэ киирэр дьаҕаны? История, общество, нуучча тыла уонна математика. Сөп, дьэ Манна статьята таххып. Аха, сөп. Дьэ наһаа үчүгэй. Өссө даҕаны киһи оттон ирэ-хоро кэпсэтэ олоруох курдук олорон оттон бириэмэбит ыгым. Үлэҕэ өссө таһаарылаах буоллун, үтүө санаалаах дьон эһиги кэккэҕитигэр өссө хаҥыы туралларыгар баҕарабыт Валентинаҕа уонна оттон кэнчээри ыччаппыт бу курдук таһаарылаах уонна оттон дойдуга бэриниилээх буоллуннар. Онон дьэ махтанабыт кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар. Үтүө сарсыарданан биһиги саҥа чааһы уруйдуой қалыы көрсөбүт, ол курдук хас сарсыардахсын ытыллар саҥа күн биэрин иилээн саҕалаан ытыахпыт Нюргуяна Ботуева. Онна Микита Айымньытап. Биһиги сырдык санаанан салайтараммыт, үүммүт үтүө сарсыардабытын көрсүөххэ, уонна тон бүгүн күҥҥэ ылсыбыт дьыалаҕытара барыта ыпсан, сатанан табыллан иһэригэр баҕарабыт, былааннаммыт сылгыт соруккут бүгүн күҥҥэ хайаатар даҕаны ситтин, хоттун. Санаабыккыт эрэ сатаннын, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун диэн биһиги алгыс тылынан тураммыт билигин күн-дьыл туругар киириэххэйиҥ. Күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэринэн бүгүн алтынньы сүрбэ алтыс күнүгэр киин улуустарга 5-9 градус тымныы этэ, күнүһүн 7-3 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр улуустарыгар 13 4 күнүһүн 7-3 градус тымныы, соҕуруу улуустарга 6-7, күнүһүн 5 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 4-5, күнүһүн 2-4 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан 7-8, 6-7 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 4-6 күнүһүн 1-3 градус тымныы, Халаман дигир улуустарыгар 16-26, күнүһүн 10-17 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга сүрбэ, сүрбэ 6, 14, 16 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга хасыарда 12-16, күнүһүн 5-11 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар хасыр далта чааска 7 градус тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметрге тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 метр тиийэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс 3-5 градус тымныы буолуоҕа диэн күн-дьылы кэтээн көрөр киин сайта иһитиннэрэр. Күндү көрөөччүлэрбит күн дьыл туругун көрөҥҥүт оттон халыннык таҥнаһа дьин ичигэстик таҥныҥ диэн оттон биһиги ыҥырабыт. Оннуттан тимир көлөлөөх уоппардарга да буоллун, хаамааччылар, хаама да хадьааччыларга буоллун, халтараантан сэрэхтээх буолуҥ диэммит ыҥырыахпытын баҕарабыт. Оннуттан иннитин тураммыт билигин. Оннуттан бу чааска билигин сотору кэминэн биһиги оонньуу онньоппуппут уккунньах диэн тыл суолтатын биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр оттон көрөөччүлэрбит кыайы хотолох ыыта олороллор. Ол эрэн биир бастакыннан сөптөөх хоруй биэрбит кыттааччыбытыгар, көрөөччүбүтүгэр биһиги бу субуотаҕа Былатын Ойунскай аатынан Саха академическай театрыгар сынньала барарга дьэ бэртээхэй испиктээххэ биһиги билиэт туттарыахпыт. Онон уккунньах диэн тыл суолтатын өссө даҕаны эппиэтин ыыта олоруҥ. Биһиги сотору кэминэн кыайыылааҕы кытары аһаҕас эфиргэ тахсыахпыт. Күндү көрөөччүлэр билигин республика сонуннарыгар киириэххэйиҥ. Саҥа күн биэриигэ махтанабын салгыы саҕа көрдөрөһүтүнэр компания каналыгар информационный биэрии. Мин атым Алексей Семенов, дорооболорум. Киин баан бу сотору ыытаары турар мунньаҕар кредит сыллааҕы ставкатын 13 бырыһыаҥҥа диэри улаатыннараары турар диэн экспертэр бэлиэтииллэр. Сүрүн биричиинэтэ Россия экономикатыгар инфляционнай ыгыы-түүрүү улааппытынан уонна сайыҥҥы кэмҥэ солкуобай суолтата аччаабытынан. Төһө даҕаны билигин солкуобай оннугар киирэн эрэрин үрдүнэн кредити ылааччы аҕыйыыр, онон 2023 сылга диэри 15 бырыһыаҥҥа тиийэ өрө тахсыан сөп. Республика үрдүнэн тумуулаан тымныйан ыалдьар дьонтон 61 бырыһыана оҕо буолар. Онтон бу кэмҥэ кирииптээбит киһи суох, үксүн тохсунньу диэки кириип көрдөрүүтэ өрө тахсааччы диэн бэлиэтииллэр. Дьоҥҥо кириип вируһа сыстыбатын туһугар эмчиттэр өссө атырдьах ыйын бүтүүтүттэн быһыыны биэрэллэр. Билиҥҥитэ 351 тыһыынча киһи быһыыны ылла. Ол иһигэр Дьокуускайга бастакы нүөмэрдээх поликлиникаҕа 12 тыһыынчаттан тахса оҕоҕо уонна 17 тыһыынча улахан киһиэхэ туруордулар. Иммунитет антитела оҥорор киһиэхэ именно против гриппа диэн. Ити Совигрипп, Ультрикс, именно H1N1 грипп утары туохтаах, ну, компоненнардаах H2, H3N2 уонна гриппы типа Б диэн бааллар. Например, Ультрикска оннук икки бар, Ямагата уонна Виктория диэн. Алта ыйдартан оҕо икки доза ылар. Бастаан бастакы компоненын диэххэ сөп, онно через месяц иккиһин ылар. Горнай улууһун Бэс күөлүгэр дойду президент Владимир Путин сорудаҕынан ойуур баһартан эмсэҕэлээбит сэлиэнньэ оҕолоругар аналлаах икки этээстээх таас оскуола тутуута салҕанар. Бүгүҥҥү күҥҥэ 105 миэстэлээх оскуолаҕа инженернэй ситими уотун уутун тардаллар, вентиляциятын таҥаллар уонна да атынын оҥороллор. Эбийиэккэ тас уонна ис өттүгэр бытархай үлэни түмүктээтилэр. Сантахха саҥа оскуолаҕа элбэх үөрэнэр кылааһы, мастерскойу таһынан актовай уонна спорт саала, библиотека, остолобуой, медик хоһо баар буолуо. Ону тэҥэ аныгы үөрэтэр лабораторнай оборудованиеннан, компьютерынан, интерактивнай досканан хааччыйыахтара. Билиҥҥи туругунан Атамай орто оскуолатыгар 122 оҕо үөрэнэ сылдьар. Саҥа оскуолабытын тутаарыбыт, кини территориятыгар эргэ оскуолабыт турбутун иһин Эргэ оскуолабытын көтүрэн, билигин оҕолорбут приспособленнай эргэ детсад администрация буолбут дьиэҕэ тон бара баттылар, биир сменанан үөрэнэллэр, аһылыктарын барыта итииннэн хааччылынна. Үөрэх дьылын этэҥҥэ хаҕалаатыбыт. Алтынньы хүрбэһэтте күнүгэр аан дойду аудиовизуальнай нэһилиэстибэтин күнэ бэлиэтэнэр. Саха сирин аудиовизуальнай нэһилиэстибэтин национальнай киинэ Якутская ссылка мусуойга аһаҕас аан күнүн ыытта. Раритетнай кинотехника арааһа барыта баар, ону таһынан аудиовизуальнай киин оҥорон таһаарбыт документальнай киинэлэрин көрдөрүүтэ буолла. Ол курдук киинэ кэллэ «Учитель перед именем твоим. Век якутского кино» уонна даатын Дьиэ музей республика суолталаах историяҕа пааматынньыга буолар. Аудиовизуальное наследие, наследиены харыстыыр диэн дьон өйүн-санаатын кэлэр оҕолорго тириэрдии. Биһи тэрилтэбит 1996 сыллаахха Михаил Ефимович Николаев президеннээн олорор кэмигэр бу Илин Сибииргэ биир бастакыннан тэриллибитэ киноархив диэн. Бу киноархивка биллэн турар биһиги Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ хайдах үлэлээн хамсаан кэлбиттэрин, кинилэр олохторун-дьаһахтарын, бу айылҕабытын көрдөрөр эрдэтээҥи биһиги оператордарбыт. Сахабыт сирин бас билэр баайа буоланнар биһиги пуондабытыгар бааллар. Саха сиригэр 35 тыһыынчаттан тахса оҕо спордунан дьарыктанар. Ол курдук республикаҕа оҕо спордугар төрдөн аҕыс көрүҥ баар. Уопсай 67 физкультурно-спортивнай тэрилтэ үлэлии турар. Манна 290 спорт уораҕайдара бааллар. Олор истэригэр бассейннар, хайыһар базалара киирэллэр. Бу маннык оҕону спортка сыһыарыы судаарыстыба биир сүрүн политиката буолар. Бэлиэтээн эттэххэ, эһиил сайын киин куоракка норуоттар икки ардыларынааҕы Азия оҕолоро оонньууга Саха сириттэн икки хамаанда туруоҕа. Бу чааска сонуммут итинник салгыы тылы саҥа күн биэрии ыытааччыларга биэрэбин. Хасырдаттан биһиги күндү көрөөччүлэрбит, республикабит сүрүн сонуннарын көрөн, истэн, сэҥээрэн, уонна оттон саҥа күн биэриини көрөҥҥүт эһиги сүргэҕит көтөҕүллэн, дьэ күнү көрсөрдүү бэлэмнэнэн ох курдук оҥостон сылдьаргыт буолуо диэн биһиги эрэллээхпит. Онтон бу чааска биһиги тон баҕар хасырдатын сулустары тугу кэпсииллэрин гороскобу көтүппүт эбит буоллаххытына билигин Сулустарбыт тугу биргиллэрин истиэххэйиҥ, көрүөххэйиҥ. Хой, хайдах да күн-дьыл турдун, сэргэхтик сырыт. Сүрүн болҕомтоҕун оҥоруохтаах соруктаргар уур. Эбиэт кэннэ соһуччу үөрүү тосхойуон сөп. Кыра мал-сал атыылаһарга үчүгэй күн. Оҕус, сарсыардаттан үлэҕэ умса түһүөҥ. Үлэҕэ үөрэххэ көхтөөх буоллаххына, дьыалаҥ табыллар чинчилээх. Күүппэтэх өттүгүттэн үп-харчы кэлиэн сөп. Игирэлэр, түбүктээх күн үүммүт, үлэҕэр иирсээҥҥэ киирэн биэриэххин сөп. Арай тус олоххор күөх уот тыгар, сулумах игирэлэри ураты билсиһии күүтэр. Араак, күн саҥатыгар кыраттан да долгуйуоххун сөп. Бу күн наһаа чараас, уйаҥ буолума диэн сулустар сүбэлииллэр. Дьиэ кэргэҥҥэр сыһыаннаах үчүгэй сонуну истиэҥ. Хахай, бэйэҥ кыаххар эрэнэн тиэтэйбэккэ үлэлээтэххинэ бүгүҥҥү былааҥҥын толору ситиһиэҥ, ааспыт үөрүйэҕиҥ, сатабылыҥ көмөлөөх буолсу, үп-харчы өттүгэр сэрэхтээх буол. Кыыс, күүрээннээх соҕус күн эрээри үчүгэй өттө үгүс буолсу, сулустар көмөлөрүнэн уустуктары туораан уруккуттан баҕараргын ситиһэр кыахтааххын. Ыйааһын, бүгүн эн суолгар харгыстар суохтар, сүрүн болҕомтоҕун дьиэ кэргэҥҥин эбэтэр доҕотторгун кытары сыһыаны тупсарыыга анаа. Бары эйгэҕэ үчүгэй өттүгэр уларыйыылар күүтэллэр. Скорпион, судургу күн үүммүт, урут үөскээбит быһаарылла илик соруктары бэйэлэрэ симэлийиэхтэрэ. Дьиэ кэргэҥҥин уонна доҕотторгун кытары күҥҥүн атаарыын үгүс үөрүүнү бэлэхтиэҕэ. Охчут, дьыалабыай кэпсэтиилэр, көрсүһүүлэр ситиһиилээх буолуохтара. Дьиэ ис-тас үлэтин үмүрүтэргэ эмиэ табыгастаах кэм. Чубуку, күн саҥатыгар тус санааҕын туохтан эмэ кыйаханыыгын искэр тутарыҥ ордук. Бүгүн дьону кытары тапсымыаххын сөп. Эбиэт кэннэ барыта орун-оннугар буолуоҕа. Күрүлгэн, сарсыардаттан тугу даҕаны дьоһуннааҕы былааннаабатыҥ ордук. Көтүмэх соҕус буоллаххына, суолталааҕы куоттарыаххын сөп. Күн иккис аҥаарыттан ылсыахтаах үлэҕэр түһүнэриҥ ордук. Балыктар, бу күн дьону кытары биир тылы булар дьоҕуруҥ көмөлөөх буолуоҕа. Дьон көрдөстөҕүнэ аккаастаныма, чугас киһигэр сыһыаннаах үчүгэй сонуну истиэҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, үммүт үтүө күҥҥүт эһиэхэ түөнү эрэ түстээтин, кэрэни кэрэһэлээтин диэн тураммыт биһиги тэттик хонунарбытыгар киирэбит. Ол курдук Эдьигээн улууһугар бүтэһик сугуну хомуйдулар. Дьон этэринэн хоту дойду сугуна 34 градус тымныы тымныыга тиийэ амтанын аһылыгын сүтэрбэккэ туруон сөп. Онон билигин тыйыс дойду Эдьигээн олохтоохторо хаары кэһэ сылдьаннар сугуну харса суох хомуйаллар. Өссө бу сыл сугун элбэх диэн үөрэллэр уонна биһиги кытары бу үөрүүлэрин үллэстэллэр. Үөһээ Дьааҥыга тиийэбит. Үөһээ Дьааҥы олохтооҕо Хайа Сахата 76 саастаах спорт бэтэрээнэ Андрей Потапов физическэй култуура хамсааһына 100 сылыгар анаан Улахан Күөл Бөтөҥкөс суолунан хайыһарынан сүүрдэ. Бу курдук аҕам саастаах дьон чөл олохтоох, чэгиэн туруктаах сылдьалларын көрөн киһи сүргэтэ көтөҕүллэр уонна бастыҥ холобур дьон буолаллар биһиэхэҕэ. Салгыы бара буоллахха, кондитер Наталья Иванова 32 киилэлээх метр иэннээх 5 киилэ сир аһынан киэргэтиллибит уруу Уруганан торт оҥорбут кондитер тордун муҥура суох таптал диэн ааттаабыт. Чахчы даҕаны биһиги биир дойдулаахпыт олус кэрэ көстүүлээх, амтаннаах мааны торт оҥорбутун киһи көрөн кэрэхсиир, үөрэр. Онуттан айар-тутар үлэтигэр биһиги үтүөнү эрэ баҕарабыт. Айар талааннаах онуттан киһини бу курдук бэйэлэрин дьыалаларынан уонна бэйэлэрин үтүө холобурдарынан дьоҥҥо маннык дьайар кыахтаахтар. Онон дьэ бу курдук биһиги биир дойдулаахтарбыт тустарынан тэттик сонуннарбытын түмүктүүбүт. Алтынньы бүгүн сүрбэ алтыс күнэ алтынньы ыйбыт түмүктүүр нэдиэлэтэ. Оннуттан үөрэнээччилэрбитигэр, оҕолорбутугар бу бастакы чиэппэри кинилэр түмүктүүр эмиэ долгутуулаах биир эппиэтинэстээх нэдиэлэлэрэ буолар. Онон бастакы чиэппэргэ кинилэргэ ситиһиилэри баҕарабыт, үөрэхтэригэр табыллыыны. Эбэтэн салгыы биһиги биэрибит биһиэхэ билигин бу кэнниттэн Харысхал диэн фонда тула кэпсэтиһиэхпит уонна биһиги биэрибит сүрдээх интэриэһинэй. Уоннаттан биллэн турар уккунньах диэн тугуй диэн суолталаах суолтатын быһаарарга биһиги оонньуубут түмүгүн таһаарыахпыт. Онон биһиги тэри бииргэ буолуҥ, арахсымаҥ, этэҥҥэ буолун. Күндү көрөөччүлэрбит, өрөспүүбүлүкэбит биир кырдьаҕас уонна бастыҥ үөрэх кыһата Николай Григорьевич Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледж күн бүгүн 9 күн бүгүн колледжка 900-чэкэ устудьуон үөрэнэр, 110-ча учуутал, уһуйааччы айымньылаах үлэни тутуһаллар. Быйылгы үөрэх сыла учууталга уонна настаабынньыкка ананар. Онон эдэр учууталлары иитэн, такайан, чочуйан таһаарар үөрэх кыһата бу ситим хаһан даҕаны быстыбатын диэннэр кинилэр онно сүрүн болҕомтолорун уураллар. Билигин салгыы кэлэр сюжекка көрүөххэ. Учуутал үйэтин тухары кэскиллээҕи ыһар, киэҥ дуолга тарҕатар сырдык ыралаах сүбэһит. Үөрэх эйгэтигэр сыл чэрчитинэн үлэни тэрийиигэ, ис хоһоонун саҥардан биэриигэ кэккэ уларыйыылар киирбиттэрэ сэргэхсийиини таһаарда, олортон биирдэстэрэ көлүөнэлэр солбуйсуулара буолар. Салаабытын салайбыт учууталлартан Розалия Унигиновна Унигинова, Татьяна Ильична Михалева, Евгений Романович Алексеев кинилэр бу мин иннибинэ салайааччыннан үлэлээбиттэрэ. Ол иһин мин кинилэртэн элбэҕи сүбэлэппит, кинилэр мин үлэбин элбэхтик кэтээн, чинчийэн көрөн сүбэ даҕаны, сэмэ да биэрбит буоланнар, мин 21 сыл олох биллибэккэ ааста салайыыбар уонна билигин бэйэм наставник буоламмын бу быйылгыттан саҕалаан эдэр коллегабар дуоһунаспын отделение салайааччытын дуоһунан бу Сахая Мироновнаҕа биэрдим. Мин бу халаҕа 2010 сылтан аҕалаан куратор быһыытынан те Валентина Максимовна наставнигым эппитин курдук үлэлээбитим. Оннуттан бу быйылгы үөрэх дьылыттан халайааччы салаа эбиэдиссэйим быһыытынан олус эппиэтинэстээх, олус эрэнэн туран миэхэ бу дуоһунаһы биэрбиттэриттэн хүрдээҕин диэн долгуйабын. Оннуттан бу салаа историятын салаа историятын бу наставниктарбыт сүбэлэрин амаларын сыгыска буорга түһэрбэккэ, тон салгыы маннык эрэллэрин түһэн биэрбэккэ салгыы үлэлиэм хамсыам диэммин эрэннэрэбин. Эдэр учуутал уһуйааччы идэтин баһылыырыгар ыарырҕатара баар суол. Ону баай уопуттаах настаабынньык үөрэтэн чуолкайдаан биэрэн, чопчу көмө оҥороро эдэр специалист үлэтигэр үчүгэй түмүктэри ситиһэригэр улахан тирэх, төһүү күүс буолар. Бастаан кэлэрбэр миэхэ утара ааҥҥа көрсүбүтэ Саха Республикатын үөрэҕиритин үтүөлээх үлэһитэ Татьяна Ильична Михалева. Онон мин бэйэм преподаватель быһыытынан, наставникпынан кинини ааҕабын. Кини биэрбит ыйбыт суолунан, кини үөрэппит тутулларынан, ситимнэринэн бэйэм үөрэнээччилэрбин дьэ бу наставниктаан, уже мин үөрэппит оҕолорум бэйэлэрэ билигин наставник буолан сылдьалларыгар тиийдим. Ааспыт үйэ 1991 сылыгар дошкольное отделениеҕа үөрэнэ кэлиэхпиттэн бу саҥа саҥардыы аһыллыбыт отделениеҕа ол кэмҥэ Зоя Николаевна сэбиэдиссэй уонна биһиэхэ педагогика, психология, математика методикатын үөрэппитэ. Наһаа интэриэстээхтик, көхтөөхтүк үөрэнэрбитин өйдүүбүн. Онтон мин бэйэм преподаватель быһыытынан оҥоһулларбар, наукаҕа киирэрбэр Зоя Николаевна холобур. Бүлүү устудьуоннара олоххо бэлэмнээн киэҥ аартыктары арыйбыт, идэҕэ бэриниилээх буоларга уһуйуллубут сылаас уйаларын, сырдык кыһаларын, үгэстэрин байытар дьөккүөрдээх өрөспүүбүлүкэ бары оскуолаларыгар, уһуйааннарыгар айымньылаах үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Саҥа күҥҥэ анаан Бүлүүттэн Диана Алексеева, Иннокентий Колесов. Сырдыкка үтүөҕэ уһуйар уһуйааччылар сылаас уйа сырдык кыһа Бүлүүтээ педагогическай колледж туһунан сюжеты көрдүбүт. Салгыы түкүттэргэ киирэн биэри түбэлтэлэрэ сахабыт сиригэр хомойуох иһин үрдээтин үрдээн иһэр. Билигин бу өттүгэр көрдөрүү хайдаҕый? Хайдах харыстанабытый? Сиһилии Асколон Семенов устубут сюжетын көрүөххэйиҥ. Алло. Анна Семеновна Жиркова? Да. Меня зовут Михаил, отдел финансовой безопасности Сбербанка. Пришел запрос на снятие с вашей банковской карты крупной суммы денег. Это ваши действия? Нет. Вы что? Меня мошенники обманули через интернет. Ясно. Успокойтесь, Анна Семеновна. Ваша карта рядом? Да. Чтобы удостовериться, что это вы, мы должны узнать данные вашей карты. Записывайте. Ааһан эрэр сылга өрөспүүбүлүкэҕэ түөкүттэр угаайыларыгар 1336 киһи киирэн биэрэн эмсэҕэлээбит. Уопсай хоромньу 500 миллион солкуобайтан таҕыста. Статистика көрдөрөрүнэн, ааспыт сыллардааҕар бу көрдөрүү быдан үрдүк. Дьону албынныыр албастара кытары уларыйан иһэр эбит. Үксүн бэйэ дохуотун чэпчэкитик үрдэтэр туһунан кэпсэтиини ыытан, бастаан көрдөххө, киһи эрэ итэҕэйиэх араас суоллары ыйаллар. Ааттаах-суоллаах хампаанньалар ааттарынан кубулунан дьон итэҕэлин ылаллара түргэн. Бу биир оннук холобур. Нерюнгри олохтооҕо хас да сыл муспут 500 тыһыынчатын оннук саарбах дьоҥҥо утары ууммут. Хотела вступить в компанию «Газпром», но ввела свое имя и номер телефона. До конца я эту заявку не оформила. Через какое-то время мне позвонили из другой брокерской компании Farm Forward и предложили вкладывать у них, что доход будет до 20% в месяц. Туда вложила я 505 тысяч уже, но это все деньги, какие у меня были. И тут только меня до меня дошло, что это мошенники. Ис дьыала министиэристибэтин үлэһиттэрэ хас биирдии түөкүннээһин буолбут түбэлтэтигэр улахан болҕомто уураннар, тута суһал ирдиир тэрээһиннэри кэмигэр ыыталлар. Үлэ сүрдээх уустук, билиҥҥи түөкүттэр туттарбат идэлээхтэр уонна саһалларын сатыыллар. Ол эрэн сотору-сотору син биир сокуон иннигэр эппиэттиир кэмнэрэ кэлэр. Бу киһи Саха сирин олохтоохторугар түлүпүөнүнэн эрийэн албынныыр эбит. Араас баан үлэһитэ буола кубулунан үгүс дьон харчытын ылбыт. Владивосток куоракка саһан сыттаҕына полиция үлэһиттэрэ тиийэн туппуттар. Дьиэтин иһэ барыта сим-карта эбит. Түөкүттэр кинилэр били сүрүннээн сип телефония диэни тутталлар. Кинилэр итини ити туох өҥө быһыытынан хайыыллар. Ханнык баҕар нөмөртөн эрийэн кэлиэхтэрин сөп. Ханнык баҕар. Уонна ити бэйэлэр ити ким баҕар булан эрийэн кэлиэхтэрин сөп. Баан үлэһитэ, ис дьыала органнарын үлэһиттэрэ иин диэн. Ону били оннук эрийэн кэлинэр кинилэр хас да буолан үлэлииллэр үксүрүнэн. Оны били билигин кэпсэтиини атын били баан специалиһигэр тириэрдиэхпит, кини сорудаҕын толорон иһиэн диэн итинник холобура ирдиэхтэрин сөп. Бу маннык түгэҥҥэ харчы туһунан ким да буоллун, ким да диэн били бэйэтин билиһиннэрдин, харчы туһунан игин туора туһунан били туора операциялары оҥор игин диэн били көрдөөн ирдээн киирэн бардаҕына бу манныкка олох тохтотон биһиэхэ наада уонна бэйэн бэйэн тус били баан нөмеригэр эрэҥҥэ билсиэхэ наада. Киһи кыһыйыах, өскөтүн эн билбэт нүмердэргин ылбакка, түөкүттэртэн сэрэнэ-сэрбэнэ да сырыттаххына, эн да кыттыгаһа суох син биир ааккын туһанан атын дьону албынныахтарын сөп. Социальнай ситимҥэ тус аккауҥҥун алдьатан киирэннэр, холобура, «Көмөлөһүҥ, суол быһыылааныгар түбэстим, эпэрээссийэҕэ барар буоллум» диэн билэр дьоҥҥор иһитиннэрии ыыталлар. Ол олор эн суруйаҕын дии санаан, көмө харчыларын ыытарга быһаарыналлар. Кэнники оннооҕор WhatsApp нүөмэри кытта алдьатан киирэр буолбуттар. Эппиккэ дылы кыһалҕа үрдүгэр кыһалҕа. Хайдах гынан харыстанабыт? Те WhatsApp приложениеҕын, Telegram приложениелары, почтаны, электронный почталары, социальный социальный ситимҥэ те туох диэн бар де харыстабыл, эбии харыстабыл, нучалай тахан двухфакторная аутентификация диэн, ол курдук эбии били ыарахан пароллары туруоран, эбэтэр антивирус телефоҥҥа иин туруоран, ол оннук курдук харыстаныахха сөп. Ис дьыала министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Өскөтүн билбэт нүөмэргит эрийэн бааҥҥа саарбах дьайыы буолбутун кэпсээн бардаҕына, полицияттан эрийэбин диэн эттэхтэринэ, тута түлүпүөнү ууран кэбиһиҥ. Баан, полиция, ФСБ үлэһиттэрэ хаһан да тус нүмергэ харчы туһунан кэпсэтээри эрийбэттэр. Саарбах инвестицияларга киирэн биэримэҥ, харчы хомуйуутун иһитиннэриилэригэр болҕомтолоох буолуҥ. Көмөлөһөбүн дии санаан харчыгытын түөкүн кирдээх илиитигэр ууран биэриэххитин сөп. Анна Семеновна Бэйэҕитин Жиркова? харыстаныҥ. Аскалон Семенов, Андрей Меня зовут Лазарев. Саҥа Михаил, күн, отдел Дьокуускай. финансовой безопасности Сбербанк. Күндү көрөөччүлэр бириди курдук албын түөкүн аналаах дьонтон хэрэхтээх буолун диэн ыҥырыахпытын баҕарабыт, оннортон биһиги билигин биһиги онньубут түмүгүн таһарыахпытын баҕарабыт. Дьэ, өрөйүбүт, чөрөйүбүт, күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ олус элбэх эппиэттэр олох кыйы хото WhatsApp нүөмэрбитигэр кэллилэр кэллилэр. Ол эрэн оттон кыайыылаах биир өссө билигин даҕаны ыыта олороллор да араас хоруйдар. Араас хоруйдар бааллар, ол курдук уккунньах диэн тыл бу кетинчэ диэбиттэр бааллар, өссө стелька атах таҥаһыгар уктар тын анал өлбөх диэн быһаарбыттар бааллар, мас силиһэ диэн быһаарбыттар. Онтон билигин булаҕана аяқ кэминэн биһиги сөптөөх хоруйу Отон аха тыл суолтатын биһиги бэйэбит төрүт тылбыт суолтатын отон элбэхтэ этэ сылдьыахха, саната сылдьыахха, оттон быһаарыылаах тылдьыт нөҥүө оттон биһиги маннык гынан оттон атын көрөөччүлэрбит эми ээ оннук эбит бу тыл суолтата диэн өйдүүллэрин курдук. Ол курдук биһиги кыайыылаахпыт Билайн абонена буолар 67 диэн нүөмэринэн бүтэр. Онон оттон кини билигин биһиги аһаҕас эпиргэ таһаарабыт. Уонна дьикинтэн билигин уккунньах диэн тыл суолтатын билиэхпит. Алло. Алло. Үтүө хасарданан. Үтүө хасарданан. Кыйылаах буолбуккунан эҕэрдэлиибит. Уккунньахтын атын суолуҥ. Надежда диэммин Майаттан сылдьабын. Майаттан, аха, билигин Майаҕа бааргын. Билигин Майаҕа бардым. Аха, дьэрэ уккунньах диэн тылбыт суолтатын баһаалыста чүй байтык торхоннохтук этиэххэ, Надежда. Так, уһуннук умайдын диэн ити обычно үксүгэр тыаҕа кутааҕа уһуннук умайдын диэн түүннэри били ууруллар мас. Эп, Саамай сөп. Аха, Надеждаҕа эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэлиибит. Сөп, Надежда дьэ эн бу субуотаҕа Майаттан оттон киирэҕин. Уонна Былатын Ойуунускай аатынан Саха театрыгар Дмитрий Наумов бу үбүлүөйдээх сылыгар бу субуотаҕа өрөбүлгэ дьэ испиктээх буолар. Онуоха эн бүгүн эбэтэр хаһан да диэн испиктээххэ биһиги эйиэхэ билет бэлэхтиибит. Онон дьэ эҕэрдэ тылгын, дьэ оннотон дьоҥҥо-сэргэҕэ билигин тылгын истэбит. Бука бары саҥа күнү көрөөччүлэри үтүө сарсыарданан эҕэрдэлиибин. Бука бары доруобай, чэгиэн буолун диэн этэбин. Махтал. Сөп, Надеждаҕа махтанабыт. Онотон бу тыл суолтатын эн бэйэҥ чопчоттон тута билэҥҥин суруйдаҕын дии, тылдьыты иҥ көрө барбатык. Суох буолла, ол тылдьыттыҥҥа вообще тиийбэт. Сөп, дьэ Надеждаҕа махтанабыт. Бу субуотаҕа кэтэһэбит, оннуттан төлөпүөҥҥүн уурумаар, салгыы билиэти хантан хайдах кэлэн ыларгын быһаарыахтара сөп. Сөп. Махтал көрсүөххэ Ити курдук айа тыл хүмэтин хүгэйин эккитигэр хааңытыгар иҥэринэ сылдьыҥ диэхпин ыҥырыкпын бааран ол курдук оттон саха тылын быһаарыылаах улахан тылдьытыттан ааҕан иһитиннэриэхпин баарым сөптөөх хоруй эбэтэр оһох эбэтэр кулуһун уота олоҕум уллан хаалбатын диэн уган кэбиһэллэр уһуннук умайар үөл мас диэн алататтан инчэҕэй уһуннук түүнү быһа сылааһа биэрдин диэннэр үүтээҥҥэ үксүн көстөр быһымайгы буолар онон хоруйа ити курдук. Надеждаҕа уонна бары маннык биһиэхэ ыыппыт көрөөччүлэрбитигэр махтанабыт. Онон биһигини бииргэ олур. Сонун салгыыбын. Приморьеҕа анал байыаннай дьайыыга сырдык тыыннара быстыбыт буойуттар кэргэттэригэр транспорга түһээнтэн босхолоотулар. Чороҥ соҕотох хаалбыт байыастар кэргэттэрин транспорт нолугуттан босхолуурга сокуону Приморье парламена ылынна. Ол аата биир кыра кыамталаах массыынаттан түһээн ылбат буолуохтара. Чопчу быһаардахха техника 105 ат күүстээх, онтон өрө бара суохтаах. Эбэтэр 200 ат күүстээх автобус көҥүллэнэр. Эрдэ маннык чэпчэтиилэри байыаннай дьайыы бэтэрээннэригэр эрэ көрүллэрэ. Таатта улууһун Тыараһа нэһилиэгэр саҥа муостаны үлэҕэ киллэрдилэр. Бу иннинэ 25 сыл устата нэһилиэнньэ оттууругар, мастыырыгар, бултууругар, сир астыырыгар туһанан кэлбит муосталара сааскы халаан уутугар алдьанан, чиҥнэн турар. Халаан алдьатыыларын чөлүгэр түһэргэ улуус уонна нэһилиэк салалтата сүүрэн-көтөн, правительство быһаарытынан транспорт министиэристибэтин сүнньүнэн 17 миллион солкуобай үп көрүллэн, саарын муоста тутулунна. Бэдэрээтчит Юрий Чербоев бригадата ый иһигэр бу модьу үйэлээх тутууну олоххо киллэрдэ. Үлэ бөҕө ыытаммыт документация бөҕө защиталаан Министерство транспорта, Министерство экологии көмүскээммит, госэкспертизаны ыытаммыт бу восстановительный үлэҕэ республикаттан, правительствоттан хаччы көрүлүннэ. Бу үрэх нөҥүө хеттуонтан тахса бырыһыан оттуур ходуһабыт сытар. Уонна сир, сир аһа маспытын мусунун мантан киллэрэбит. Бу тыа хаһаайыстыбатыгар улахан суолталаах стратегическай муоста буолар. Саха сирэ тулаайах оҕолору дьиэннэн хааччыйыыга инники күөҥҥэ сылдьар. Ол курдук Бүлүү улууһугар көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолорго анал программа көмөтүнэн уочараттара кэлбит оҕолорго бэҕэһээ күүтүүлээх саҥа дьиэлэрин күлүүһүн туттардылар. Ити курдук сыл бүтүөр диэри бу тосхолго киирсэр оҕолорго эмиэ салгыы толору хааччыллаах дьиэ күлүүстэрин туттаран иһиэхтэрэ. Тулайах оҕолору хааччыйаһан программа быһыытынан биһиэхэ Бүлүү оройуонуттан 17 оҕо уочаракка турар. Бу бүгүн 10 оҕо оконнай сааһын ситэн, 4 оҕоҕо дьиэ күлүүстэрин тутардыбыт. Уон ото быһыл түмүгэр дылы 6 оҕоҕо бу таас саҥа дьиэ туллан үлэҕэ киирдэҕинэ бу туттар күлүүстэр туттарыллыахтаахтар. 800 археологическай булумньулар, 600 хартыына, гравюра, араас статуялар бу барыта Санкт-Петербургдааҕы Эрмитаж коллекцията буолаллар. Маныаха Саха сирин олохтоохторо бу экспозицияны ханна даҕаны ыраата барбакка көрөр кыахтаннылар. Национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ Чаһыы уонна эпоха диэн быыстапка турда. Ону сэргэ лекциялары, маастар-класстары ыыталлар уонна VR-ачык нөҥүө уус-уран документальнай киинэлэри көрдөрөллөр. Туһааннаах үлэһиттэр бэлиэтииллэринэн бу быыстапка мусуой үлэтин-хамнаһын өссө үрдүк таһымҥа таһаарыытыгар уонна республика культурата сайдарыгар туһалааҕын эттилэр. Сүрүн экспонат 10 ахсыс үйэҕэ оҥоһуллубут Анна Иоанновна ыраахтааҕыга бэлэхтэммит нууччалыы эттэххинэ сферические солнечные часы диэн ааттаах. Петр Первый ыраахтааҕы ыйан кэрдэн биэрбит кини оҥорбут политикатынан диэххэ сөп кини кэнниттэн олорбут ыраахтааҕылар кини ыйан биэрбит суолунан барбыттара. Ол курдук 18 үйэҕэ Академия наук төрүттэммитэ, Академия художеств төрүттэммитэ. Ол курдук бу выставкаҕа Петр Первый мэтириэтин таһынан Анна Яновна, Елизавета Петровна, Екатерина Иккис ыраахтааҕы мэтириэттэрэ бааллар. Онуттан Санкт-Петербург куорат кэрэ көстүүтэ. Сарсыардааҥы сонуммут итинник күн туһалаах буоллун, киэҥ эфирдэргэ көрсөхпүт. Күндү көрөөччүлэр биир биһиги салгыы барабыт, ол курдук оттон Дьокуускайдааҕы килиэп кэмбинээтэ сыырдаах. яблокалаах, ежегейдээх снектары, биэ уонна уулаах отонтон бэрэскиилэри, араас минньигэс амтаннаах круассаннары тохтоло суох күннэтэ оҥорор. Я хлеб диэн фирменный маҕаһыыннарга кэмбинээт 105-тэн тахса бородууксуйатын атылаһыккытын сөп. Алтынньы 31 күнүгэр дылы фирменный маҕаһыыннарга 10% чэпчэтиилээх чэпчэтиилээх акция буолар. Онон күндү көрөөччүлэрбит, бу үчүгэй баҕайы акцияны куоттарыман, абараңҥыт Я хлеб диэн маҕаһыынтан атыылаһыҥ. Минньигэстик тотоойутук аһыыргытыгар баҕарабыт, күндү көрөөччүлэрбит, иҥимтэлээх буоллун, аһылыккыт уонна тон сүргэҕит көтөҕүлүннүн, үөрэ-көтө аһааҥ уонна тон чэбдиктик хаама тутта сылдьаргытыгар баҕарабыт. Бүгүн Арассыыйаҕа кумааҕыта суох күн диэн ааттанар. Кумааҕыттан оҥоһуллар малларынан биһиги оттон элбэх, элбэх мал-сал кумааҕыттан оҥоһулларын билэбит. То тэтэрээккэ суруйабыт, альбомҥа, сурунаалга күннэтэ хаһыаты көрөбүт, билэбит, кинигэни де. Онуоха оттон кумааҕы туохтан оҥоһулларый уонна ханнык дойду аан бастаан оҥорон саҕалаабытай көрүөххэ, билсиэххэ. Былыр кумааҕы үөскүөн иннинэ дьон тааска хаппыт буорга тириигэ суруйаллара. Ол биллэн турар соччо табыгаһа суох этэ. Бастакы кумааҕыны 3000 сыл аннараа өттүгэр Кытайга бамбук мастан оҥорорго үөрэммиттэр. Россияҕа кумааҕы 16 үйэҕэ кэлбит. Билигин кумааҕыны оҥорор заводтар үгүстэр, оҥоһуллар ньымалара үгүстэригэр маннык. Бастаан бэрэбинэ мастара хатырыгыттан ыраастаан механическай быһахтарынан бытархай гына быстараллар уонна аналлаах котелга ыыталлар. Бу ыстаалтан оҥоһуллубут үрдүк цилиндр. Үөһэ өттүнэн бытарытыллыбыт мастары куталлар, паарынан үрдэрэллэр, онтон кислотаҕа буһараллар. Кислота туһата суоҕу суох гынар. Түмүгэр ыраастаммыт целлюлоза диэн эрэ хаалар. Кинини цилиндр айаҕынан котелга аналлаах бассейҥҥа ыыталлар уонна килиэй эбэн хааһы курдук оҥороллор. Өҥнөөх буоларын наадатыгар кырааска эбэллэр. Онтон уутун сүүрдэллэр, куурдаллар, тэнитэллэр, рулоннарга эрийэллэр. Кумааҕы быһар массыына кыра лиистэргэ быһар. Кумааҕы оҥорорго элбэх үүнэн турар маһы кэрдэллэр. Биир улахан мас үүнэригэр 60 сыл наада буолар. 100 киилэ кумааҕыны оҥорорго 17 мас наада буолар. Үксүн бэс уонна хатыҥ мастары тутталлар. Бэс сымнаҕас мастарга киирсэр, хаһыат, салфетка оҥоһуллар. Хатыҥ кытаанах мастарга киирсэр, офиска, бэчээккэ туттуллар хаачыстыбалааҕы оҥороллор. Кумааҕы мастан оҥоһуллан тахсарын быһыытынан элбэх мас кэрдиллэрэ айылҕаҕа буортуну аҕалар. Онон туттуллубут кумааҕыны бөххө бырахпакка, переработкалыыр сыахха биэрдэххэ, иккистээн оҥоһуллан экологияҕа буортута аҕыйыыр. Безобразие! Природу отравляют. Урукку кэминээҕи олоппостору чөлүгэр түһэрэн саҥардан өссө даҕаны олорор олбох үйэтин туһалыы сырыттын диэн анаан-минээн дьарыктанар ураты дьарыктаах айар тутар дьоҕурдаах Саргылана Фролова туһунан сюжети көрүөххэйиҥ. Миэбэли саҥардар, көстүүтүн тупсаран туһаҕа таһаарар дьарыктаах дьон элбэх. Үксүн аналлаах үнүстүрүмүөннэринэн туһанан саҥардаллар. Ол эрэн үнүстүрүмүөннэри солбуйар дьиэҕэ туттуллар кыра тэриллэртэн ханнык баҕар киһи бэйэтин дьиэтигэр миэбэлин уларыта тутуон сөп. Онно улахан ороскуот да наадата суох, сөптөөх ньыманы, сүбэни билиэххэ наада. Ол курдук блогер, миэбэли саҥардар, тупсара дьарыктаах Саргылана Фролова 67 сыллааҕы эргэ олоппоһу электрическэй инструмена суох боростуой ньыманан хайдах саҥардыахха сөбүн туһунан сүбэтин үллэстэр. Холобур, бу маннык олоппос син ыал аайы баар булуохтаах. Лаахтара, краскалара эргэрэн, кыратык хамсыыр буолан хааллахтарына дьон ылан бөххө быраҕан кэбиһэр. Маннык олоппостору төһө баар саҥардан олох аныгылыы, ынырык стильнэ билигин наһаа модный олоппос буолан тахсыан сөп. Профессиональный реставратордар барытын илиилэринэн ыраастыыллар, электрическэй инструменнары улаханнык туттубаттар. Тоҕо диэтэр бу эргэ мебель иһин биир маһа эргэрбит, арый кэбирэх буолар, ол иһин электрическэй шлиф машинанан холобур аһары күүскэ аалан кэбиһиэхтэрин сөп, ол иһин кинилэр барытын ыраас илиилэринэн ыраастыыллар. Холобур, кинилэр цикле диэнинэн бастаан аны кыһыйан ылаллар. Ол оннук инструмент саха сиригэр ханна даҕаны атыламмат. Гынан баран хайдах баҕар альтернатива булуохха сөп. Холобур, бу аҕыйах ыаналаах ручной рубанок диэн баар, металлический. Бу сталь диэн тимиртэн оҥоһуллар. Ол оннук бу быһаҕын устан ылан Төһө баҕар цикли курдук туттуохха сөп. Бу маннык эргэ лааҕы ыламмыт, бу кыһыйан ылабыт. Эргэ краската сымнаҕас буоллаҕына, олур маннык боростуой шпателинэн даҕаны туттуохха сөп бу кытыытынан. Эмиэ маннык кыһыйан ылабыт. Эргэ лаах кэбириир, онон үчүгэйдик чэпчэкитик кэлэн хаалар. Онтон маннык кыһыйан бараммыт шлифовкалыыбыт. Аны биһи электрическэй шлиф машинката суох. Бу маннык мас брусокка степлеринэн маннык наждачный кумааҕыны иилэн бараммыт туттуохпутун сөп. Маннык ыраастаабыппытын кэнниттэн бу маспыт бу маннык буолан тахсар. Хабыс саҥа олоппос детали курдук буолан тахсар. Бу маннык ньыманан олоппоспут деталларын барытын ыраастыыбыт. Эргэ лааҕыттан, онно бу морилкатыттан. Онно маннык өссө биирдэ шлифовкалаан баран, сааһынан арыынан хотобут. Любой арыы хим биир лакокрасочный покрытие болар, ол иһин лучше илиибитин, туохпутун харыстыыбыт, онно халгылыыр сиргэ туттабыт, сыттаах игин болар. Оны инструкциятын тутуһабыт, инструкциятыгар хырыллааччы. Маннык туохпутун хотон хотон биһэбит. Виталийтын. Арыы кэнниттэн инструкциянан көрөн ханнык арыытыттан тутулуктаах биир-икки слой хотуллар, онтон лаах туттуохха сөп. Хорох арыыларга үрдүнэн лаах туттуохха сөп, хорохторго воск тэн барар. Холобур, бу маннык эргэ бук мастан маннык реставрациялаатахха бу маннык буолан тахсар. Маннык хабыс саҥа кэлбиэччийэ сылдьар мебель детали бу. Итинник ньыманан эргэ олоппостору саҥардыаххытын сөп. Бу маннык буолар саҥардыллыбыт олоппос. Эргэ олоппосторгутун быраҕымаҥ, туһаҕа таһаарын. Ити курдук дьиэҕэ таах сытар урукку миэбэлгэ саҥа тыыны киллэрэн, аныгылыы моһуоннаах тупсаҕай дьүһүннээх гына оҥорон үйэтин өссө уһатыахха сөп. Миэбэлгитин тупсарыҥ, туһаҕа таһаарыҥ. Дьэ ити курдук сатабыллаах хаһаайкалар урукку малы-салы чөлүгэр түһэрэллэр, оннуттан тута биһиэхэ маннык сюжеттарга буоллун уонна саха сатаабата суох биэригэ эмиэ көрдөрөллөр, сырдаталлар. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги салгыы барабыт. Ол курдук, бу күннэргэ Амма улууһун Владимир Короленко аатынан Амматааҕы бастакы нүмердээх орто оскуолата 155 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтээтэ. Улуус биир кырдьаҕас оскуолатын дьоро тэрээһинигэр выпускниктар, педагогическай үлэ бэтэрээннэрэ ыраахтан-чугастан муһуннулар. Бу туһунан кэлэр сюжеты көрүөххэйиҥ. Владимир Галактионович Короленко аатынан Амма маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолата республика биир кырдьаҕас оскуолаларын ахсааныгар киирсэр. 155 сыл устата бу оскуолаҕа араас көлүөнэ дьон үөрэнэн, үөрэх, билии үктэлин дабайбыта. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги оскуола 605 оҕо үөрэнэ сылдьар. Учууталлар аҕыһын педагогическай үлэһит бар. Оскуолабыт былаана билигин агро хайысхатыгар уонна политехническэй школаларга киирэн күүстээхтик үлэлии олоробут. Профессиональнай үөрэхтээһиҥҥэ күүскэ үлэлиибит. Онуттан өссө күүскэ хайыннараммыт эбии үөрэхтээһини өссө элбэтиэхтэн баҕарабыт. Билигин была автошколалаахпыт, ону таһынан повар уонна продавец үөрэҕи свидетельство биэрэн таһаарабыт оҕолорбутугар. Үбүлүөйдээх тэрээһин оскуола выпускниктарын парааттарыттан саҕаланна. Бу күн араас кылаас чаастара, көлүөнэлэр көрсүһүүлэрэ буолан аастылар. Маны тэҥэ оскуола кыраайы үөрэтэр музейыгар аһаҕас аан күнэ тэрилиннэ. Бэлиэ күн ыраахтан-чугастан араас сыллаах выпускниктар, оскуола бэтэрээннэрэ ааспыты ахтыһа, инникини кэрэһэлии тоҕуоруһа муһуннулар. Оскуоланы эмиэ үрдээн кэрэхсээбитим. Наһаа үчүгэй оскуола этэ. Оҕолоро даҕаны, учууталлара даҕаны бу киһини туораппаттар, барыта хайда эрэ бэйэ дьонун курдук, хайа сэмүйэттэн билэр курдук, наһаа эйэҕэстэр. Киһи өлбөххө үөрэнэр, үрдээх культурнай, үрдээх туох оскуола этэ. Ол иһин күн бүгүнүгэр диэн наһаа ытыктыыбын уонна киэн туттабын бу оскуола үлэлээбиппинэ. Амма оройуонугар 1968 сыллаахха физико-математическай факультеты бүтэрэн бу Амма орто оскуолатыгар математика учууталынаан кэргэмминээн иккиэн кэлбиппит. Кэргэним аата Жирков Иван Иванович этэ. Оттон биһиги бу эдэр үлэһиттэргэ педколлективын үчүгэйдик Сүбэлээн амалаан биэрэллэр этэ. Бастаан биһи үлэлиибитигэр бастакы ыһылларбыта Дягилева Мария Ивановна диэн математика учуутала баара. Кини оттон ынырыктык күүс-көмө сүбэ-ама буолара. Тапталлаах оскуолаларын, учууталларын выпускниктар олус долгуйан туран эҕэрдэлээтилэр. Итиэннэ бу оскуолаттан тирэх ылынан тахсыбыт дьон оскуолаҕа махтал, баһыыба тылларын эттилэр. 25 ол буолан бүтэрбиппит. Уонна буоллаҕына бары баччааҥҥа диэри син сүүрбэччэ киһи син баар. Уонна араас үчүгэй учууталлар үөрэппиттэрэ биһигини. Наһаа үчүгэйдик үөрэппиттэрэ олох математиктар Иван Иванович Зирков. Осена хас биирдии учууталы биһиги даже немецкэй үөрэппит Наталья Михайловна диэн нучча нучча учууталлаах этибит. Били немецтии даже Берлиҥҥэ бардахпытына кэпсэтиэхпитин сөп диэн саныыбын. Ну, родной школе, конечно, я желаю больших достижений. Ну, и так эти достижения есть. Потому что дети очень так грамотные стали. Иностранный язык осваивают очень хорошо. Ага, и якутский, и русский знают, и иностранный язык один знают. Поэтому им учиться будет очень, не очень тяжело, куда-нибудь поедут. Үбүлүөй күн оскуола учууталларыгар, бары үлэһиттэригэр, бэтэрээннэригэр республика улуус наҕараадаларын туттардылар. Саҥа күҥҥэ анаан Амматтан Тамара Сметанина, Михаил Мишанов. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин биһиги кэрэ эйгэҕэ тиийэбит. Ол курдук Дьокуускайдааҕы Юрий Гагарин аатынан аныгы искусствоны култуура киинигэр «Мы воды с мимолетными чертами» диэн худуоһунньук Людмила Тартыева айар үлэтин быыстапката буолла. Дая Барашкова барда баран көрдө, билистэ көрүөххэ. Киэҥ сааланы ураты тыыннаах кэрэ уруһуйдар киэргэтэллэр. Бу Ленскэйтэн төрүттээх Людмила Тартыева үлэлэрэ. Уруһуйдарыгар дьиэ кэргэн, оҕо саас, ийэ буолуу, дьахтар аймах тиэмэтэ биир сүрүн миэстэни ылар. Үс сериянан турбут быыстапка төрдүнү кытары быстыспат ситимнээх. Начали мы с архивных фотографий, которые Людмила Григорьевна предоставила. Это фотографии ее дедушки, который был олонхосутом, тойуксутом, человеком, носителем традиций. Вот именно оттуда ее интерес к теме Олонхо, к теме традиционной культуры, к образам из сказок, легенд. И вот замечательный, очень теплый образ бабушки, бабушки, которая оставила очень теплый след, как воспоминание в, не только в ее памяти, но и в памяти ее детей. Түҥ былыргыттан өбүгэ саҕаттан биһиги олоҥхону эт кулгаахпытынан истэн кэлбит эбит буоллахпытына, Людмила Тартыева олоҥхо серията хартыыналарыгар олоҥхону абстракция нөҥүө уруһуйдаабытын көрөөччүлэргэ, сэҥэрээччилэргэ билиһиннэрэр. Холобур, олоҥхоҕо кэпсэнэр хапсыһыылары, түһүүнү-тахсыыны, үөрүүнү, хомолтону, тапталы бу маннык абстрактнай уруһуйдар нөҥүө көрөммүт биһиги олоҥхоҕо кэпсэнэр айымньыга баар дьоруойдары, образтарын, кинилэр санааларын ойуулаан көрөрбүтүгэр ааптар кыах биэрэр. Бэлиэлэр серияҕа хатыламмат кыл түгэнэ, өлбөөдүйбэт сүппэт баар буолууттан мүччү туттаран хаартыскаҕа хатаммыт тэҥэ туоһулуурга дылы. Аан дойду тутулун, олох эргиирин, дьылханы, кэми көрдөрөр хартыыналара киһини толкуйдатар, тардар. Вот ее художественное высказывание – это некая передача, да, то есть это какое-то движение. Сразу пришли образы, связанные с рекой Леной, но не с физическим ее воплощением, а с таким метафизическим образом. Образ реки в искусстве, он воплотился в стихах Хорхе Борхеса. И вот эта фраза «мы воды с мимолетными чертами» — это как раз-таки про все те образы людей и каких-то событий прошлого, каких-то мимолетных образов мифологических, которые вплетает художница в своих произведениях и передает их будущим поколениям. Людмила Тартыева үлэлэрэ Россия, Польша, Испания, итиэннэ Америка холбоһуктаах штатыгар тус коллекцияларга хараллаллар. Уһун кэм тохтобул кэннэ турбут айар быыстапкатын бырайыага Ленскэй куорат 60 сылыгар туһуланна. Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбитигэр бүгүҥҥү үүммүт күҥҥүт эһиги үтүөнү эрэ түстээтин, кэрэн эрэ кэрэһилээтин, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун, санаабыккыт эрэ хатаннын диэн туран биһиги алгыс тылбытын аныыбыт, барыта этэҥҥэ, барыта үчүгэй эрэ буоллун диэн. Иннэ диэн тураммыт биһиги то түмүктүүр түһүмэхпитигэр үктэннибит, түмүктүүр ыалдьыппытын бүгүн кэпсэтэбит. Оннуттан оҕолорбут сатабыллаах, талааннаах, дьоҕурдаах оҕолорбут тустарынан Харысхал фонда үлэтин хамнаһын кэпсэтиэхпит. Харысхал фонда специалиһа Антонина Попова бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн ыалдьыттыыр. Антонина үтүө хасардана. Үтүө хасардана. Дьэ бу оҕолорго анаан-минээн бу мастерской үлэлиир эбитти. Бу маннык тэрекке боллуун, мастер-класстары оҥоруунан дьарыктанаҕыт. Дьэ оҕолорбут тустарынан кэпсиэххэ. Бу Харысхал благотворительный фонд биһи буоллаҕына инбэлиит оҕолорго төрөлүүбүт республика үрдүнэн. Онно Тэн хаамай хүрүн көмөбүт диэн консультация буолар специалистар консультациялара. Юрист консультациятааҕын төрөппүттэргэ ыалга уопсайынан логопед, дефектолог, авотерапевт консультацияларын биэрэбит. Ол таһынан оҕолорбут элбэҕи наадыйаллар эбит диэн Потанин фондугар граҥҥа кыттаммыт. Бу мастерской Мастерская Харысхал диэн проекпытыгар кыайан, бу маныкайбытын ааспыт сылга реализуйдааммыт бу үлэлээтэ биир уже биир сыл буолла үлэлээбиппит. Манна биһиэхэ оҕолор даҕаны, ийэлэр даҕаны, аҕалар эмиэ кэлэн кыттыахтарын сөп. Кэлэннэр социокультурная реабилитация диэни ылаллар. Оннук научныйдык эттэххэ социокультурная реабилитация диэн буолар. Төрөппүт онноҕо. Төрөппүт онноҕо бииргэ даҕаны, тус-туспа даҕаны эмиэ кэлэллэр. Бу холобур биһиэхэ мастерскойга керамический мастерской баар. Маннык курдук тириккэлэр оҥоруохтарын сөп. Хаартыскаларынан көрөбүт. Аха. Сөп. Тириккэлэри оҥоруохха сөп. Аха, өссө бу Онтон бу ийэлэр бу той арт-терапия диэн курс курдук буолар хэп оҕолорго. Түөрт занятие сылдьаллар. Ол үрдүнэн мээнэ даҕаны биирдэ кэлэннэр эмиэ үлэлиэхтэрин сөп. Оҕо илиитинэн туойу имитэн, илиитин сайыннаран, моторикатын сайыннаран бэйэтигэр эмиэ улахан көмөнү ылар. Онно оҥорон бэйэтэ оҥорбут тугун көрөрө эмиэ түмүгүн түмүгүн көрөрө эмиэ улахан туһаны биэрэр оҕоҕо. Онтон булаана бу оҥоруллубуту биһи сайтпытыгар атылыыбыт. Онка бу барыта эмиэ оҕолорго хайда туралларыгар көмөҕө ыытабыт. Онтон бу ийэлэр көстөллөр. Хаартыскаҕа эти булааны бүтэһик хаартыскаҕа эти шарфигы тутан олорор, тигэн олорор. Ийэлэр инбэлиит оҕолоох ийэлэр улахан депрессияҕа сылдьар булааччылар. Онтукабыт буоллаҕына биһими аралдьыйарыларын курдук диэбит биһиэхэ иистэнэргэ үөрэнэллэр. Бу, например, шоперы. Шопер Шопер тигеллэр. Онтон бу уруһуйа биһиэхэ оҕо киэнэ аха. Биһи полиграфиябыт бэйэбит бичээттиибит. Онтон төһөл бөх төрөппүт төһөл бөҕөттөн оҕо кыттары. Ата бу бир хыл проектпыт үлэлииринэн 300 тахха оҕо кыттыыны ылла. Биирдэ даҕаны курсун да сылдьыбыт оҕолор элбэхтэр. Төрөппүттэр эмиэ Хүрбэттэн тахха төрөппүт кэлэн кытынна. Төрөппүттэр оттон туох оҕустар наар сылдьааччылар наар сылдьаллар диэбит курдук. Тоҕо этэргэ туһаны Үчүгүйүн билэллэр. Үчүгүйүн билэр буоланнар аһаа сылдьаллар. Ким тигэр, ким бу тириинэн дьарыктанар. Бу балары көрдөрүөххэ. Бу паспорт хаҕа да? Бу паспорт хаҕа. Аха, үчүгүйдүк уһуннук тутар. Көрөллөрүн курдук. Оннуттан материалларын холобура эһиги бэйэҕит биэрэҕит. Материалым бэйэбит биэрэбит. Бу төрөппүттэргэ уонна оҕолорго буор босхо. Бу Потанин тугунан граннан кыйбыт буоламмыт барыта босхо. Аха, көрдөрү. Хөп, өссө бу наһаа үчүгэй хаҥа дьыллааҕы чэй уурарга кыракый тэриэккэлэр, араас моһуоннаах. Аха. Бу хаҥа дьылга биһи уже бэлэмнэнэ сылдьабыт. Аха, ми атыга тахсыахтаах. Бу холобура ким оҥорбут оҥоһуга холобура? Аатын этэр кыаҕым суох. Элбэх оҕо кэлэн кыттар. Вот түс оҕоттон тойдон хаалбыт буоллахпын. Уоннатын бу оҥоһуктарын холобура дьиэ кэргэн бэйэлэрэ илдьэ бараллар дии. Ким илдьэ барыан баҕарар илдьэ барар, ким хаалларын баҕарар хаалларар. Сөп материал эгэлгэтэ. Уоннатын бу манна холобура. Харысхал бу фондаҕа суруттарарга, маннык мастер-класстарга дьарыктанарга да буоллун, хантан билсиэхтэрин сөбүй, хантан билиэхтэрин сөбүй, оннуттан эһигини кытары үлэ туһунан эттэххэ. Төһүрүн новоспут барыта сайтпытыгар бар. Сайтпытыгар аллараа түтүөр онлайн запись эмиэ бар. Онно тох бар тахсыбыт мастер-класстарга, специалисттарга хоруттарыахха сөп. Сөп. Оччотугар оттон бу маннык хайысхаларынан ди кэлэннэр кыттыахтарын кыттыахтарын сөп. Оннуттан биһиги көрөөччүлэрбит куйаар коду көтөрүөхтээх бит ол туһунан этиэххэ. Биһи боланы бу августка улахан туха кыттыбыппыт, конференцияга кыттыбыппыт, сообщество диэн общественный палата ыытар Россия киэнэ. Ол улахан конкурска кыттаммыт, биһи буллаҕына Россия үрдүнэн хаамай үчүгэй проекттарга киирдистибит. Ол онно билигин куоластааһын буола турар. Экраҥҥа билигин куркота хара болу. Ол куркоду Ол QR кодунан Ол QR кодунан киирэҥҥит биһини баһаалыста поддержкалыхыт диэн көрдөһүөхпүт этэ. Көрөөччүлэртэн. Онтон ордук оҕолор тугу гыналларын сөбүлүүллэрий? Ото ордук туойунан буллаҕа дии. Туойун оҥороллорун дии. Тэриккини уонна бу уруһуйдуулларын сөбүлүүллэр. Бу тэриккэ курдук оҕо тугу баҕарарын бу төрөппүттэрин уруйбут. Кини. Бэйэтэ уонна бу төрөппүттэрэ. Онно сүрэхтээх. Ону барыта үрэх, таптал. Онотон хайдах баарынан бу маннык дьиэлэригэр илдьэ бараллар. Өссө маны таһынан ханнык мастер-класстар, хайысхалар тустарынан эттэххэ? Бу мастерской логопед деген диэтин де. Логопедке Бу мастерской иһигэр биһиэхэ туой эрэ бар, истэний уонна полиграфия бут үлэлиир. Ол таһынан атын мастер-класстарга специалисттар, логопедтар, психологтар семинардары ыыталлар. Бу субботаҕа сказка терапия буолар төрөппүттэргэ. Онон ханнык баҕар төрөппүт кэлэн билиэн сөп, оҕотун кытта хайдах история туһун нөҥүө үлэлэһиэн сөбүй диэн. Дьэ наһаа үчүгэй. Антонинаҕа биһиги махтанабыт. Бу курдук төрөппүттэри кытта, оҕолору кытары кинилэр маннык ыкса иһитимнээх буолалларыгар оттон араастаан дьэ араас хайысханан бу Харысхал пуондата олох хаачыстыбалаахтык дьон туһугар үлэлииригэр биһиги махтанабыт. Кэлэн ыалдьыттаабыккар онно ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Махтал. Махтал. Күндү көрөөччүлэр бүүт оттон бүгүҥҥү үүммүт күн эһиэхэ үтүөннэри түстээтин, кэрэнэри кэрэһэлээтин. Алгыс тылбытынан аныыбыт. Этэҥҥэ бу күнү үөрэ-көтө көрсүөххэ, оннуттан барыта сатаннын, табылыннын көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.